Amen. Halleluiah. Tua Kha Siangtho khat bek a thakin muang lai ngiat ni. Topa Kha Siangtho a thakin nang kong muang ngiat uh hi. Oh, nang kong ngai ngiat uh hi. Nang tungah lungdam ung Pa Pasian. Nong makaihnate lam nong lahnate lungdam ung ei. Topa Kha Siangtho a thakin nang kong muang ngiat uh hi. Nangmah mun kong pia ngiat uh hi. Oh, halleluiah. Halleluiah. Amen. Vekpi in thum vei pulak kawm ni maw? Topa Kha Siangtho aw, nangmah a thakin kong muang ngiat uh hi. Khat, nih, thum. Topa Kha Siangtho aw, a thakin nangmah kong muang ngiat uh hi. Topa Kha Siangtho aw, a thakin nangmah kong muang ngiat uh hi. Topa Kha Siangtho aw, a thakin nangmah kong muang ngiat uh hi. Amen. Halleluiah, halleluiah. Hih munah Kha Siangtho mun pia in kong muak hi. Na nasepna lianpi mu dingin kong ngak hi. Shekinah vangliatna hong luah in hong dim ciang, launa zumnate mun ngah nawn lo. Jesu kilamto sang pen mun na, hey. Huih nun kilamdang, muhzia hong kikhel, kidah kihenna a vekpi in tawlkhia. Lungdamna tuipi bang khangin dim leta, Kha Siangtho omna ah suahtakna om. Ka muh ngei nai lo na lamdangte ka mu ding. Ka theih ngei nai lo thu lian tampi ka thei ding. Topa Kha Siangtho tawh kithuah den peuh leng, zawh la ding na khat bek zong om kei. Sihna vangliatna kibal tum ta. Huih nun kilamdang, muhzia hong kikhel, kidah kihenna a vekpi in tawlkhia. Lungdamna tuipi bang khangin dim leta, Kha Siangtho omna ah suahtak. A pan, a pan, a pan, a pan. Hih munah Kha Siangtho mun pia in kong muak hi. Na nasepna lianpi mu dingin kong ngak hi. Shekinah vangliatna hong luah in hong dim ciang, launa zumnate mun ngah nawn lo. Jesu kilamto sang pen mun na, huih nun kilamdang, muhzia hong kikhel, kidah kihenna a vekpi in tawlkhia. Lungdamna tuipi bang khangin dim leta, Kha Siangtho omna ah suahtakna om. Ka muh ngei nai lo na lamdangte ka mu ding. Amen. Ka theih ngei nai lo thu lian tampi ka thei ding. Topa Kha Siangtho tawh kithuah den peuh leng, zawh la ding na khat bek zong om kei. Sihna vangliatna kibal tum ta. Huih nun kilamdang, muhzia hong kikhel, kidah A ging thei khempeuh tawh phat dingin kilawm, kilawm, kilawm. Hu sang thei khempeuh, hu sang thei khempeuh phat dingin, a ging thei khempeuh tawh phat dingin kilawm, na kilawm, kilawm. A min phatin lam ni, a min phatin ciang ni, a min phatin awng ni. Jesu min mah lian pen ei. A min phatin lam ni, a min phatin ciang ni, a min phatin awng ni. Jesu min mah lian pen ei. Amen. Halleluiah. Ka To Jesu min lian pen, ka kumpipa min lian pen. Oh. Ka sungtawng dong uh hong tel pen pa. Oh, halleluiah. Ka sung le ka pua entel in nong thei hi. Gamlapi panin ka ngaihsun nong thei hi. Ka omna khempeuh nong mu, ka gamtat nong thei khin. Nang bang hong theitel om kei, hong bawl ka Pasian. Ka nu gil sungah kei nong khuituah zo hi. Ka gu ka tang na mai-ah kiliah lo hi. Van le leite a bawlpa, ka min in nong thei hi. Kei le kei ka kitheisa nong thei zaw Topa. Na taklam khut tawh nong len kip hi. Ka hun sansin na hehpihna phawk in. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Ka nung ka mai-ah nong dal nong kembit hi. Na thahatna tawh kei nong huh tawntung hi. Mual le guam ah ka om zong nong nusia ngei kei hi. Nangmah kha a pel dingin koi ka pai tuan diam? Na taklam khut tawh nong len kip hi. Ka hun sansin na hehpihna phawk in. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Oh, nong sepsaksate, nong sepsaksate lamdang en lian. A sia pen nangawn hoihna tawh, a sia pen nangawn hoihna tawh nong, kei a ding nong geelsaknate, kei a ding manpha, manpha in zai lua hi. Sim zo ngei ding hi kei e, kei tung nong hoihna. Na taklam khut ah nong len kip hi. Ka husan sim na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lian in zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung pa, na taklam khut tawh nong len kip hi. Na taklam khut tawh nong len kip, ka husan sim nong hehpihna, ka husan sim na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lian in zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung. Oh, tu laitak i dinmun hangin Topa tungah lungdam ko khawm ni. Oh, hong sepsaksate hangin lungdam ko ni. Ei a ding hong geelsakna khempeuh hangin lungdam ko ni. Oh, rabarakashia, radadada, lungdam ung ei ka Topa ka Pasian. Lungdam ing Topa, nangmah tung lungdam ing. Lungkim ing Topa, nang sungah lungkim ngiat ung ei Topa. Oh, da, da, da. Oh, hoih pa Pasian kong neih manin lungdam ung ei Topa. Nong sepsaksate hangin lungdam ung Topa. Oh, ra, ba, ra, ba, ra, ka, shia, ra, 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 ra. Lungnuam ko ding sim lo, leiba dang ka nei kei. Ko tungah nong hoih hi Topa, ko tungah nong thuman hi Topa. Na tate a ding a hoih penpen nong geelsak den hi Topa. Na tate a ding a hoih penpen nong geelsak den hi ka Pa Pasian. Hey, hallelujah, rabarakashia, ra, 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 ra. Oh, lungdam si ung ei ka Topa. Oh, hallelujah. Lungdam ing Topa, nang tung lungdam ing. Lungkim ing Topa, nang sung lungkim ing. Lungdam ing Topa, nang tung lungdam ing. Lungkim ing Topa, nang sung lungkim ing. Lungdam ing Topa, nang tung lungdam ing. Lungkim ing Topa, nang sung lungdam ing. Lungdam ing Topa, nang tung lungdam ing. Lungkim ing Topa, nang sung lungkim ing. Lungdam ko ding sim lo, leiba dang nei kei. Topa lungdam ko ding nisim nong pia hi. Nong it nong hehpihna kei a ding kiciang lua. Na hoihnate simsim in lungdam hong ko ko ning. Ka min cin lo khitui mal bek hi. Ka hih theihna zahin lungdam hong ko ning maw? Hong sangin ka lungsim tawng pai ni. Thupha nong piak zahin, thupha nong piak zahin lungdam hong ko zo kei. Ka min cin lo khitui mal bek hi. Ka hih theihna zahin lungdam hong ko ning maw? Hong sangin ka lungsim tawng pan hi. Lungdam ko ding sim lo, leibat dang nei kei. Topa lungdam ko ding nisim nong pia hi. Nong it nong hehpihna kei a ding kicing lua. Na hoihnate simsim in lungdam hong ko ko ni. A sanna lam nong pi, kilawm lo zah dongin nong hehpihna lo a dang hi kei. Hih zah a hoih Pasian kong nei man nuam lua hi. Nang sung ka lungdamna ka hatna hi. Lungdam ko ding sim lo, leibat dang nei kei. Topa lungdam ko ding nisim nong pia hi. Nong it nong hehpihna kei a ding kicing lua. Na hoihnate simsim in lungdam hong ko ko ni. Amen. Lungdam ko ding bang ei Topa, kote tungah nong hoihna tam lua. Nong piak thuphate zong ka min gen zo kei nung, lai in zong gen zo kei nung Topa. Kicing hi, kicing hi, kicing hi, kicing hi. A piangna khempeuhte hangin lungdam ung, lungkim ung Topa. Nangma tungah lungdam ko ding sim lo bangmah om kei. Lungdam ko ding sim lo leibat dang ken nei kei. Hey, ya ra ra ra. Oh, ha ra ra ra. Hey, lungdam ing, lungdam ing Topa. Nang tung lungdam ing, lungkim ing Topa. Nang sung lungkim ing, lungdam. Topa ka tel zawh loh thute a om hangin lungdam ung Topa. Lungkim ing ci veve ung ei Topa nang tungah. Bang hang hiam cih leh nangmah in na tate a ding a sia gel ngei lo. A hoih penpen, a hoih penpen, a hoih penpen na gelsak den hi Topa. Lungdam ung ei Topa. Hey, lungkim ing Topa. Nang sung Tomvei sung Topa tawh lungdamna ko lai ding hi hang, ute naute. Hong piaksa thuphate, hong hehpihna hang lungdamna ko ding hi hang. Lungdam ung ei, lungdam ung ei, lungdam ung ei. Lungdamnate genkhia ziahziah in. I Topa mai lungdamnate suahkhia ziahziah in. I Topa mai le lungdamna suahkhia ziahziah in aw. Hey, la la ma ma ma. Lungdam ung ei maw Topa, lungdam ung ei maw. Lungdam ung ei maw Topa, lungdam ung ei, lungdam ung ei, lungdam ung ei, lungdam ung ei. Oh, nang na hoih hi, nang na hoih hi, nang na hoih hi, nang na hoih hi Topa, nang na hoih hi Topa. Bara, bara, bara. Oh, re, re, re. Lungdam ko ding sim lo, leiba dang nei kei. Topa lungdam ko ding nisim nong pia hi. Nong it nong hehpihna kei a ding kicing lua. Na hoihnate simsim in lungdam hong ko ko ni. Late 37 tang 4na sungah Topa sungah lungkim in, amah in na deihna hong pia ding hi ci hi. Amen. Tuni-in ah lungdam ciang bek hi lo, ama sungah lungkim dingin Topa in hong deih hi. Amen. Ama sepnate hangin lungkim ding hi hang. Amen. Ama hong piaksa thuphate hang lungkim ding hi hang. Amen. Ama hong sepna lamdangte hang lungkim ding hi hang. Amen. Hong piaksa thuphate hang lungkim ding hi hang. Amen. Nang tawh bangbang piang zong Topa tawh lungkim photphot in. Amen. Lungkim photphot in. Amen. Na kideih, na deihnate, na kisapna khempeuh Topa hong sik ding hi ci hi. Amen. Topa hong kicingsak ding hi ci hi. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin a bridge sa khawm lai ni. Lungdam ing Topa, nang tung lungdam ing. Lungkim ing Topa. Lungkim ing Topa, nang sung lungkim ing. A lungkim takpi ing Topa tua. Lungdam ing Topa. Lungdam ing Topa. Oh, nang tung lungdam. Nang tung lungdam ing. Lungkim ing e Topa. Lungkim ing Topa, nang sung lungkim ing. Khatvei lai lungdam ing Topa. Lungdam ing Topa. Lungdam ing Topa. Nang tung lungdam ing. Oh, ka tunna ciangciang ah lungkim ing e. Ka tunna ciangciang ah lungkim ing e. Nong piaksa thuphate tawh lungkim ing e Topa. Lungdam ing Topa. Lungdam ing Topa. Oh, nang tung lungdam ing. Nong piaksa thuphate hangin lungkim ing. Topa. Nang sung lungkim ing e Topa. Lungdam ing Topa. Lungdam ing Topa. Lungdam ing, lungdam ing, lungdam, lungdam ing. Lungkim ing, lungkim ing, lungkim ing. Oh, khatvei sa lo, lungdam ing Topa. Lungdam ing Topa. Nang tung lungdam ing. Sakhi khawm na ni, lungdam ing, lungkim ing. Nang sung lungkim ing. Nang sung lungkim ing. hoihnate simsim in. Na hoihnate simsim in, lungdam hong ko ko ni. Khatvei lai, na hoihnate simsim in. Na hoihnate simsim in, lungdam hong ko ko ni. I Topa khutbetna pen pahtawi ziahziah ding hiam? I lungdamna zahzah awng khia ziahziah, hei. Lungdamna zahzah awng ziahziah. Hoi, hoi, hoi. Halleluiah, Topa lungdam ung ei, lungdam ung ei, lungdam ung ei. Na hoihnate Topa nisimin, oh, lungdam koh ding nong musak den hi. Nisim, naisim, hunsim, khasim, kalsimin Topa na hoihna lungdam koh ding nong musak hi. Na itna nong ngahsak hi. Na hehpihna nong ngahsak hi Topa. Tunin Topa hih lai munah nangmah min a phat ding, nangmah hong bia dingin kong pai uh a, na tungah lungdam ko dingin kong pai uh hi Topa. Amen. Hih phatna biakpiakna khempeuh, lungsim tawng pang pai khempeuh Topa nangmah in a limci hamtui nong sansak ta in. Ka hun, ka neih lai hun le vai khempeuh teng na khut sungah Jesu Khazih min tawh a pian thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah. I gei-ate kiang, nang tawh Pasian min phat khop nuam taktak ei na kici dih vo. Amen, amen. Kal khat sungah thu tuamtuam, la tuamtuam i theihsa mah bangin ah om zihziah mah ta se leh Topa in eite cidamna hong pia in ah, a biakbuk siangtho hong tungsak in ah, ama min phat ziahziah, nopci takin nuamin bangmah kiphawk lo hi. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah ama min phatna biakpiakna sung hong tunpih tawh Kha Siangtho khatveina khutbetna tawh pahtawi ziahziah lai ding hi hang. Halleluiah. Lai Siangtho simkhawm photphot leng ut ing ei. Ina hehpihna tawh media te zong suaksak un la, i vekpi a simkhawm leng ut ing. Tu kha i thubulphuh hi maw. Ina ahi zong ina Sawltak a lian 4 a neu 23 pan sim ni ina, sau sim kha simkhawm dih ni. In tu kal ai ding khawng zong i kha deih te maw. Khai le, i vekpi in i muh a le simkhawm dih, khat, nih, thum. Peter le Johan a kikhahkhiat khit phetin a lawmte uh kiangah pai-in siampi liante le upate in amaute tungah a thugente khempeuh a zasak uh hi. A lawmte un hih thu a zak uh ciangin a vekpi un lungsim kikhatin Pasian kiangah thu ngen uh a, van le lei, tuipi tuineu le a sunga om khempeuh a piangsak Topa aw, kote pupi na nasempa David tungah na Kha Siangtho tawh thu na gen a, amah in bang hangin Gentile mite heh mahmah a, a tangtung lo dingpi vaihawm uh ahi hiam? Topa le ama Khrist a do dingin leitung kumpite kithawi uh a, gam ukte kikaikhawm uh hi, ci hi. A cih mah bangin Herod le Pontius Pilat in hih khuapi sung teek mahah Gentile mite le Israel mite tawh kikupna nei uh a, nangmah in Khrist dingin na bawl a, a siangtho na nasempa Jesu thah dingin a vaihawm uh hi. Nangmah in na deihna bangin a piang dingin na vangliatna tawh na khensatsa thu khempeuh a sem dingin amaute kikhawm uh hi. Tua ahih ciangin Topa aw, amaute in kote hong tawnnate thei inla, nangma nasem kote in lungsim han mahmahna tawh nangma thu ka gen theih nading uh hong huh in. Cinate damsak theih nading vangliatna hong pia inla, a siangtho na nasempa Jesu min tawh na lamdang kibawl ta hen, a ci uh hi. 31na. Tua bangin thu a nget khit uh ciangin khopna mun hong kilinggawp hi. Amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim uh a, hangtakin Pasian thu gen ding a kipan uh hi. Halleluiah. Hih lai mun sanah, bang Lai Siangtho, hih Lai Siangtho mun sungah bang mun pen in tha ngah ka hiam cih leh, hangsan takin ah a cih pen tha ngah ing. Halleluiah. Timote nihna lian 1na sungah bang ci hiam cih leh, a neu 7na ah, eite tungah Pasian hong piak pen ahih leh mei dawi nai lo a, amen, hangsanna hi mawk hi ci hi. Tuni-in ah hangsan ding hi hang. Halleluiah. Hangsan cih tak ciangin ah i mailam ding kihta lo ding hi hang. Mailam ah bang thu hong pian ding kihta lo ding hi hang a, i nuntakna sungah zong i mai-ah haksatna tuamtuam bangbang hong om phial ding zongin ah hangsan takin a kalsuan dingte hi hang. Amen. Topa'n tuni-in ah a hangsan san hong ciahsak ngiat ta hen. Jesu Khazih ah na khempeuh ka sem zo ding hi ci-in ah ngaihsutna tawh Topa'n hong ciahsak ta hen. Khai le, tuni HMC pawlpi sungah ka kikhop cilna, hih lai mun ka pai cilna hi a ci kha zenzen i om a leh hehpihna tawh khut hong lapsak vo, maithak muakna nei nuam hang e. I om hia? Om lo maw taw? Hua nubin no zong kikhawm thei maw taw? Khut bengna tawh muak dih ni e, amah zong tun ding hamsa maw taw? Na cidam a Topa hong puak maw, amah bek maw? Ai ve. In, tuni teci khanna zong nei ding maw taw, Pa Khai Tuah maw taw? Amah zong ngom thei. In ah lungdam hang e, in na din ciaman teci khanna zong nei ding hi maw? Khai le lungdam hang in ah, tuni in ah thupulak ding zong pawlkhat om in cin, tua zong ken gen pah ning in ah maw? Mai kha sungah, July 4, tua ni siapa tawh ko gel khual va zin ding ka hih manun ah, i kha thak thunget ding pen a i theih leh tawmkhat ni khat sot ei lamah khin ding in ah, Monday ni, Tuesday, Wednesday tawh te ngen le hang cih lunggulhna kinei maw? In tua pen mai kha thak ahi hanga tu kha kal ni tawpna suak ve, ni 30 ni, tu kha a de ni 30 ni, tua ni pen Monday tawh kituak in maw? Tua ni kipan dingin Tuesday, Wednesday ciang maw? Tua nei ding. Tua hi leh ko khualzin ding tia dinga zong bate bang ia ko zong kihel thei ding maw taw? No mah tawh zong thungen khawm nuam kaih ciang vua maw? In ah, tua ding in ah lunggulh hang in ah, ei Viber group sungah zong maw, a nai kuan zaw deuh ciangin ah maikal sung khawng zong kizasak to lai ni cih tua hong gen nuam ung. Tua tak ciangin ah thungetna zong phawk un la hih, khualzinna ah Friday ni pai ding, Saturday om ding, Sunday om ding, Monday ni hong ciah kik ding hi ung. In Topa Kha Siangtho na lamdang sep ding lunggulh hang. Amen. In ah pawlpi mite in ah thungetna tawh hong panpih un la, thungetna hong phawk un la, Topa na lamdang hua lai munah zong sem ngiat ding hi cih lunggulh hi hang. Okay. Sunday school te zong om dan hin maw? In, amau khutbetna tawh muak phawk dih nei leh. Lungdam ei, hun sawt kan teh. A langkhat lam ding hia lam. Okay. Okay, ka class te hong kahto vo leh. I VBS pen maw, mai kha hi ta ding in ah, mai kha July ni 9 le ni 10 ka sawm uh hin tu ciang ciang bel. Mate, cia, confirm hi in ah, ni thum ni le ni li ni tawh kituak ding. In, nitak nai 4 pan kipan ding, ko a semte bel nai 3 ah kim sawm ding in maw, na tanu na tapa volunteers te zong na hanciam, thang na piaksak un la mate, meeting na ka nei zong shopping ai ding zong tua dan ciang a Sunday school te na huh in cih dan hong thang piaksak leu cin, pick up ding hong kisap a le ken pick up thei maw, ride pe thei ci hong gen nuam hi ngei. Okay. Romans chapter 8, verse 28. And we know that in all things God works for good of those who love him, so that he called for him to his purpose. Romans chapter 8, verse 28. And we know that in all things God works for good of those who love him, who have been called according to his purpose. You guys can get down, the rest of you guys. Okay. Sangpu, Lunlai hong kahto vo leh. Sangpu le Lunlai hong kahto vo. neu 28. Ama deihna bang a sem dingin Pasian in a hong sap. Amah a it eite adingin na khempeuh a hoih lamin piangsak hi, ci-in i thei hi. Ai khai le khutbetna tawh Sunday school te kha ziahziah ni le. Tam cian lo lai uh cianga ding lai ding sa ing e. Khai le, i hunte a banah paito ni na, teci khanna hun nei nuam hang mataw, ina Pa Khai Thawhte a nu Pau Nai zong ina amau a kigen dandan uh hi cin a khutbetna tawh muak ziahziah dih ni e. Halleluiah. Lungdam ei, tuni teci kong pan ding ina lungnopna, ei sung pana lungnopna i zon leh Pasian piak lungnopna cih tawh teci hong pang nuam ing. Ina Pasian sung pana lungnopna cih tawh teci kong pan nop ina, kei pen zi tanu khat le tapa khat nei ina, ka innkuan sung a senpi loh cianga Tulsa hong pai hi ina, Tulsa kong tunsuk ciangin zu nakpi takin dawn ina, siavuante bangin hong et ciang ina, na zu dawn na khawl kei leh senpi nawn lo hi bang hong ci hi ina, tua bangin om to ina, ka innkuan sung a senpi loh tak ciangin ka tanu le ka tapa kei tawh om kei leng bang ciang tung di hiam, a khangual a pha di hiam, mi neih a eng thapai di hiam cih pen ngaihsunsun ina, kap kapin zu dawndawn ina innkhan khat sungah om hi. Tua bangin ka om to ina, ka tanu le ka tapa ding bekbek ngaihsun ina, ci le san ngaihsun ina, kap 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 kapin zu dawndawn in om to ina, tua sung pan ina, hiah lawmnu tawh ka kimuh tak ciangin lawmnu kiangah ka gen tak ciangin ah lawmnu ina, hih pen nang ci le sa tawh a kinang zo hi lo a, Pasian kiang bekah hih lungnopna om hi ina, nang kep sangin Pasian in hong kepsak leh kician zaw lai ding hi ci ina, Pasian thu hong genpih ina, amah tawh ka kiten ma uh ina, kha nga kha guk sung bang pen nitak simin nai khat ahih kei nai nih, khat veivei nai thum sung bang Pasian thu phong panin hong genpih ngiatngiat ina, Lai Siangtho tua teng na sim in, tua teng na sim in ci ina hong genpih to ngiatngiat in, tua khit ciang ina Pasian thu pen ka lungsimah hong lut ina, hong lut takte Fali-sia sang kah ina, sang ka kah tak ciang ina, tua sang kahna ah zum, a zum uh hong kihong, break time minute 10 hong piak sungin zum hong hon ngeingai uh leh tua zum sungah ka lawmte, ka zu dawnpihpihte pen sagih bang na na tu ina, aw mah, U Khai Thawh zong hong tu hi lo maw, amah zong hong kai lo maw, hong ci ngeingai ina, tua pen ka lungsim hong sukha mahmah ina, kei pen apartment a one bedroom om ka hih cianga zu dawnna pen kei bek om ka hih cianga senpi mahmah. Tua lai-ah ka lungsim hong sukha mahmah ina, aw khatvei lai ina hih teng tawh zu dawn khawm a, tu-in Pasian sungah i ba tu khawm ahi zongin hih tua ka lawmte zum a tu sagih teng pen Sia Nang No kikepna pan ahi ve, Sia Nang No inn pan ina. Tua lai-ah ka lungsim hong sukha mahmah ina, kei zong pulak suk pai ina, siate aw, hih teng pen ka lawmte hi. Kei zong hih kikepna ah ka tun loh nading, hih kikepna ah ka pai loh nading ina thu hong ngetsak un ci ina ka pulak ina ka gen suk pah leh, Doctor Piang ina, lungkia ken, a hun om lai hi. Jakob in zong guh kilawi liang in ah Jesu a lai ciangin Jesu in thupha pia hi ci-in ah tua bangin hong genpih to in ah, tua ciangin ka lawmnu tawh ka kiten khit uh ciangin ah ka lawmnu in ah ka tate le ka tanu le ka tapa tawh ka kiho loh a kum nih kum thum a pha a siatatuai a ngah nawn lo. Ka zukham cianga amau ka it a ka kah ciang bek hi in kei omna ah ka lawmnu in ah thu a ngetpihpih in ah, tua bangin thu ngenin, antang thu ngenin, thu ngetna ka hel lel uh ciangun ah ka tate in hong kawn tek in ah, Pa aw, na kiangah ko hong pai dih hi ung ci-in ah hong hopih in ah, tua ciangin mawtaw sungah khatvei ka tanu in ah, Pa aw, tetti hong pang ning, kem ka pai leh piangthak ing ci-in ah tetti hong pang in ah, tua ni in ah pen ka lungdamna nidangin, nidangin ah pen ci le sa in ah nang kaih ciangin ka lunggimin zu dawnin kapkap hi. Kha tawh ka nuntak ciang, kha tawh ka omna thu nget bekbekin ka hih tak uh ciangun ah ka tate ading ka lungnuam in ah thu ngetngetsakin tua mah bangin zong amau zong pianthakna na ngah in ah a pa tungah tetti hong pang thei in ah tha ngah mahmah hi. Tua leh Pa aw, kei Nipi ni a lap dingin hong puak kik in. Ka pastor pa in ah hong tuiphum ding hi ci-in ah, tua cih ciangin ah lawmnu tawh PTO a ci-in ah a zan a zanin pan va puak pah ving. Pasian tawh na i sepna, Pasian kiangah i kidawhna, Pasian kiangah lungnopna i zon pen i kha muangin i taksa muang hi. Ci le sa ah lungnopna i zon pen mi tungah i zon, lungnopna i zonin bangmah tan khan loin, bangmah tan hi zo loin, ka naute kiang khawng pai-in ka kup ngaungau hangin ka naute in ah, U aw, cih theihna hong om kei, a dandan om inteh, mi zong meigong tagah tampi om hi ci. Tua ciang hi in ah tua pen in bangmah lungnopna hong pia zo lo hi. Pasian kiangah ka kingak a, Pasian ka bulphuh a, Pasian tawh ka nuntak ciangin ka tate ading le kei ading ahi zongin ka u ka nau sung ading, ka mailam nuntakna ding uh ah a piang thei lo, a piangsak, lamet lohpi lametna hong neisak pen Jesu bek om hi. Nidang ko unau sungah unau kua pha in ah kua lak panin li bang pen cancer tawh ki-at hi ung. Kei bang kei teng panin mi ci ken ah cancer tawh ki-at in ah, nidangin ka ngaihsut bang a hiam cih leh, hih cancer ka sanggamte lah Kawlgam a om cancer ngah, cancer tawh ki-at, kei lah hih a cancer tawh ka sanggamte zato hoih a kilah theih nading hih US hong tung leh U Cing ci-in ah Mali pai ding, UN lut ding, hih lai hong tung ding, tua cancer pen a miuh piat a ku ding, ka unau sung mahmah pan cih pen ka lungsim sungah tua pen vei mahmah ing, ci le san vei mahmah ing. Tua pen kha sungah ka om tak ciangin Pasian thu, siate thugen khong ngaingan, Lai Siangtho khong ka simsim tak ciangin ka lungsim pen Pasian in hong laih lian in ah, suangtung pana tui a phulsak thei Jesu hi a, misite a thosak Jesu hi lo hiam? Siavuante hoihna ka sanggamte tun ding pen ka hanciam ding hi loin, a omna peuh ah Jesu in a damsak ding hi lel hi lo hiam? Amau tawh Jesu na om peuh leh hihte pen damna tu-in zong a dam thei thu hi ci-in ah, Pasian lamah nakpi in kipiakhia in ah, tua kipanin ah thungetna ah tua cancer khong zong hel in ah, gospel pai in, thu gen in ah, hih bang tetti khan in ah, gospel tu nungkum le tukum kum nih sung bangin biakinn 20 bang pai khin in, state guk, state sagih bang pha khin ding ung. Tua bangin ah sanggamte tung pan ahi zongin, kei suan kei khak tung pan ahi zongin, hih natnate pen siavuante kiangah lah kul loin, siavuante siavuan, siavuante Pasian kiangah puak lehang hih a hong damsak thei Pasian hi lo hiam ci-in ah, Pasian nakpi in na na zong in ah, tua lai-ah zong dam ci-in ah lungnopna tampi tak Pasian in hong pia hi. Tua kipanin ah mission cih lungdam, Pasian kiangah lungdam koh nadingin ah mission sep pen uk cih tak uk in ah, ka lungsim sungah mission sep ding bekbek om in ah, mission sepna vai pen ka lo, hun tawm khat hong la nung in ah, tua ka lawmnu in zong tanu nih nei in ah, ka lawmnu tanu nih pen ka kiten khit uh ciangun sam ding ci-in ka hih uh ciangun ah, case worker-te tawh ka hih uh leh, case worker-te in, nang lah green card, lawmnu lah green card ngah nai lo, hong tun theih nading lampi om vet kei. Na lawmnu tu zawh kum 5 ciangin citizen hi leh, tua ciang a tanu gel pen kum 30 val bang pha ding, tun zong tua pen nungkum thu ahi ve. Tun, tu kum in ah kum 26 pha ve a u bel. Hong tun theih nading lampi om vet kei ci-in ah, tua pan case worker-te zum panin ka ciah uh leh mawtaw tung ka lawmnu hong kap ahi ve. Bang hangin kap na hi hiam? Ei a nungta Pasian a nei lo hiam? Se Pasian in sem thei hi. Lunghimawh ken, Pasian muang ngiat ding ci-in ah, ORU ah thungetna ah paipih in ah, tua ka nu'n bok in ah, kap kei thu ngen in ah, nu sat pa sat bangin ah kap liangin thu ka nget uh ciangun ah, tua kum sung mah in ah, nu aw, Tanzung ten lai hong khak in ah, na phone uh a man hiam, na email uh a man hiam ci-in lai hong khak in, appointment hong pia hi ci-in ah, kum khat sungin ah a nu green card zong a nei nai lo pen, a nu case tawh ka sap uh pen hong tung ziau hi. Pasian i muan a, Pasian tungah i kingak a, i mai-ah Pasian i koih nak leh Pasian in damna, lungnopna cih a kicingin hong pia thei hi cih pen noteng tungah tetti hong pang thei ing. In tua pan mission vai pen, lawmnu in tu laitak ama sep hi in ah, amah in hong gen leh ut zaw ing maw? Halleluiah. ဘုရားရှင်ကောင်းမြတ်တယ်။ ဒီနေ့မှာ ဘုရားရဲ့ကျေးဇူးမင်္ဂလာအဖြစ် တကယ်တော့ အမျိုးသားပဲ သက်သေခံမှာဖြစ်တယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်မက အမြဲတမ်း bonus ရတယ်။ ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ ကျွန်မကြိုတင်မှ ဘုရားက သူ့ကို အထောက်အမကောင်းဖြစ်အောင် ပြုပြင်ပေးထားတဲ့အတွက်ကြောင့်ကို ကျွန်မက အမြဲတမ်း ဆုရတာဖြစ်တယ်လို့ ဒီမှာရှိတဲ့ ဇနီးသည်တွေအားလုံးကို အားပေးပါရစေ။ ကိုယ့်ရဲ့အမျိုးသားက ဘယ်လိုပဲဖြစ်နေ ဖြစ်နေပါစေ၊ နှုတ်ကပတ်တော်က ဘာပြောလဲဆိုရင် အမျိုးသားရဲ့ ပြောဆိုခြင်းကို ဝန်ခံကြပါလို့ ပြောတဲ့အတိုင်းပဲ ကျွန်မလည်း ဝန်ခံပြီးတဲ့နောက်မှာ ကျွန်မတို့မိသားစုက အရမ်းကောင်းချီးမင်္ဂလာ ရောက်လာတာဖြစ်တယ်။ အမျိုးသားကတော့ အမြဲတမ်း ဇာတ်လမ်း ဇာတ်လိုက်မင်းသားဆိုတော့ အမြဲတမ်း မျက်ရည်ကျတယ်။ Ina ka lawmpa pen bang hiam cih leh amah pen a minta dan ina a khitui luang den ina om den hi. ဝမ်းသာမျက်ရည်ဖြစ်တယ်။ Ina a lungdam ciang ina lungdamna khitui luang den hi. ဘုရားက နှလုံးသားလေးပေးလိုက်ပြီး ဘုရားရဲ့ အဂါပေမေတ္တာ ခံစားတော်သူတိုင်းသည် ဝမ်းသာမျက်ရည် အမြဲတမ်းကျတာဖြစ်တယ်။ Ina Pasian tungah lungdam kohna le Pasian i lawngna ngai man ina lungdam kohna khitui pen luang den hi. ကျေးဇူးအရမ်းတင်တယ်။ ဒီနေ့မှာ ဘယ်သူပဲ ဘယ်ဝါပဲဖြစ်ဖြစ်၊ ဘယ်လိုပဲ ဆိုးရွားတဲ့အခြေအနေပဲဖြစ်ဖြစ်၊ Ina tuni inah lungdam mahmah ing, kuakua hi zong inah bangdan dinmun, bangdan lampi ah na om khial zong inah သင်တို့ကို ဖန်ဆင်းသော ဘုရားသခင်မှာ ရည်ရွယ်ချက်ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ကို Note hong bawl Pasian inah aman geelna nei ahih man inah ဘယ်လိုမှ အနောက်ကို သွားဖို့မရှိဘူး။ Nungkik nading lampi om vet lo hi. ဘုရားက သူ့ရည်ရွယ်ချက်ကို ပြီးအောင် ဆွဲခေါ်နိုင်တဲ့ လက်တော်ရှည်လွန်းတဲ့ ဘုရားဖြစ်တယ်။ Pasian inah ama ngimnate, ama geelnate a tangtun theih nading a khut tawh hong makaih Pasian ahi hi. ဒီနေ့မှာ အားပေးပါရစေ။ Tua hi ni a tuni inah tha hong pia nuam ing. ဘုရားက ဒီကမ္ဘာလောကမှာ Pasian ah hih leitungah အမှုကြီး ကြီးကြီးမားမား လုပ်ဖို့ရန်အတွက်ကို Nasepna a lianpi a sep theih nadingin လူတိုင်းကို ခေါ်ထားတာဖြစ်တယ်။ Mi khempeuh hong sam ahi hi. ဖန်ဆင်းထားတာဖြစ်တယ်။ Inah mi khempeuh hong bawl ahi hi. ဒါကြောင့် သင်ရဲ့ရက်ဒီ ဒီကနေ့ရောက်ပြီ။ Tua ahih man inah tuni a i hihna i omna dinmun tungtawn pan inah နိုးလောထလော။ Inah tho, khanglo in tho in. သင်ရဲ့ အလင်း လင်းရမယ့် နေ့ရက်ဖြစ်ပြီ။ Inah nangma i khuavak hong tang hun hi ta hi. ဒီအသင်းတော် ရောက်တိုင်း ရောက်တိုင်းမှာတော့ Inah tua pawlpite kong tun, kong tun hun inah, kong pai hun inah ပြည့်စုံတယ်ဆိုတဲ့ အသင်းတော်ထဲမှာ ပါတယ်လို့ ကျွန်မ မြင်ပါတယ်။ Inah tua kamciamte tangtung hi ci inah ken ka muhna om hi. ဝိညာဉ်ပိုင်းဆိုင်ရာမှာ အင်မတန်မှ ဝိညာဉ်တော်ကို အလုပ်လုပ်စေသော အခွင့်ပေးသော အသင်းတော်ဖြစ်တယ်ဆိုတာ မြင်တွေ့ရတယ်။ Kha lamah Pasian nasepnate a letkhan le a muak Pasian pawlpi hi ci inah kei bang inah mu ing. ကျွန်မလည်း အရမ်း ခွန်အားရတယ်။ Kei zong tha ngah mahmah ing. ဒီအသင်းတော် ရောက်တိုင်း ကျွန်မ ဆု ကြီးကြီးမားမား တောင်းတယ်။ Hih pawlpi ka tun sim inah deih tak inah thu ka ngen den hi. ဒီအသင်းတော်က လုပ်ဆောင်နေတဲ့ သူတို့ ရိတ်သိမ်းရမယ့် အလုပ်ကို ပြီးမြောက်ကြပါစေလို့ ဆုတောင်းပေးတယ်။ Inah tu kum sung inah Pasian inah a sepnate hong tangtun theih nading inah thu kong ngetsak den hi. ဘုရားသခင်ရဲ့ အလိုတော်က Pasian i deihna ahih leh pen လူအပေါင်းတို့ ကယ်တင်ခြင်းရောက်၍ Mi khempeuh inah gupkhiatna ngah inah သမ္မာတရား သိရန် သိဖို့ရန် အလိုတော်ရှိတယ်။ Thuman a tel theih nading Pasian deihna om hi. အဲ့ဒီအမှုတော်ကို လူတိုင်း လုပ်ရမှာဖြစ်တယ်။ Tua Pasian nasep pen mi khempeuh i vaipuak ahi hi. ကျမတို့ ဇနီးမောင်နှံလည်း Tua hi ciang ko nupa ahih leh ဘုရားရဲ့ ကျေးဇူးတော်အားဖြင့် Pasian i hehpihna hang mah inah မိရူးဖလာ ဗုဒ္ဓဘာသာတွေကို တရားဟောနေပါတယ်။ Inah nu le pate Buddha bata milim biate tungah zong Pasian thu ka gen uh hi. သူတို့ရဲ့ ဆာငတ်ခြင်းကို မြင်တွေ့တဲ့အခါမှာ Amau i lunggulhnate ka muh tak ciang un ah ကျမတို့ မိသားစုတွေကို ကျွန်မ အားပေးပါရစေ။ Inah ko innkuan dan mah inah tha hong pia nuam ing. ဘုရားကို မသိသောသူကလေ Pasian in a thei nai lote inah kiang pan inah နှုတ်ကပတ်တော်မှာ ပြောတဲ့အတိုင်း Pasian kammal in a gen mah bang inah မှောင်မိုက်က ဘုရားသားတော် ပေါ်ထွန်းခြင်းကို အလွန် တောင့်တလျက်ရှိတယ်ဆိုတဲ့ နှုတ်ကပတ်တော်အတိုင်း Pasian nasepna khuavak pen a lunggulhna cih pen hong gen nuam ing. ကျွန်မက ဘုရားရဲ့ ဖန်ဆင်းခြင်း ဘုရားရဲ့ ချစ်ခြင်းမေတ္တာ ကျွန်မတို့ဟာ ဘုရားသားသမီး အစစ်အမှန်ဖြစ်တယ်ဆိုတာကို အရင်ဆုံး ချစ်ခြင်းမေတ္တာ ပြောပြတာနဲ့ကို Kei pen eite pen Pasian i deihna om, Pasian i khuavak thu, ama i geelna om hi ci inah hong bawl hi ci inah tua i gen ciang inah သူတို့ဆီက ကြားတဲ့ သတင်းကလေ သူတို့ရဲ့ စကားသံကလေ Amau gen thute le amau i hong hanthawn thute inah အလွန် ကြားဖူးချင်တယ် တစ်ခါမှ မကြားဖူးဘူး ယုံကြည်တယ် ယုံကြည်တယ် ယုံကြည်ချင်တယ် Cikmah hun ah a za ngei lo aw, ko za nuam ung, um nuam ung, lamen ung ci inah gen hi. 25ယောက် ယုံကြည် လက်ခံသွားပြီဖြစ်တယ်။ Mi 25 pen Pasian hong um ta hi. Halleluiah. ကျွန်မတို့ ဇနီးမောင်နှံ စတင်ခဲ့တာ February 17ရက် ဖြစ်ပါတယ်။ Inah kha 2 kha 17 ni a kipan a ko nupa inah a kipanpan ka hi uh hi. ဘာမှ မကြာသေးဘူး။ Inah sawt nai het lo hi. ဒါဟာ သန့်ရှင်းသော ဝိညာဉ်တော်ဘုရား ဘယ်လောက်တောင်မှ သူ့ရဲ့ ဘိသိက် သွန်းလောင်းချင်တယ် အလုပ် ဘယ်လောက် လုပ်ချင်တယ်ဆိုတာကို Hihte pen Kha Siangtho inah bangzah tak inah sathau nilhna mah bangzah tak na sem thuam nuam hiam cih pen ကမ္ဘာကြီးက နောက်ဆုံးကာလ နောက်ဆုံးချိန် ဖြစ်တယ်။ Leitung bup inah a hun nunung hun tawpna hi ta hi. ဒါကြောင့် ဘုရားသခင်က သူ့ရဲ့ နောက်ဆုံးချိန် နောက်ဆုံးအချိန်မှာ Tua ahih man inah hih hun nunungte ah Pasian inah ရိတ်သိမ်းမယ့်အရာတွေ မြောက်များစွာ ရှိနေပြီ။ Buhlak ding tampi om hi. ဘုရား အရမ်းကို သွန်းလောင်းချင်နေပြီ။ Inah Kha Siangtho deih tak inah hong geilawk suk nuam hi. ယေရှုခရစ်တော်ဘုရားက စပါးရိတ်သူကို စေလွှတ်ဖို့ရန်အတွက်ပဲ ဆုတောင်းကြရအောင်လို့ ပြောထားတယ်။ Jesu inah an buh at ding mite, khamangthang at ding inah a sem ding mite hong puak un ci inah thu ngensak hi. စပါးက ဝင်းမှည့်ပြီးမှ လယ်တောထဲမှာ တချို့တွေက အကုန်လုံး ကြွေကျမှ ကမ္ဘာလောက ထွက်ကုန်ပြီ။ Lo lai-ah ante minta inah a la ding om lo ahih maninah buhte kia inah tampi tak mangthang hi ci hi. ရိတ်သိမ်းသူ လိုအပ်နေတယ်။ Inah tua buh at ding mi kitangsam hi. အားပေးပါရစေ။ Thang pia nuam ing. ကျွန်မကို ဘုရားသခင်က မနက်အစောကြီး ဘာဆုတောင်းခိုင်းလဲ။ Inah Pasian inah zingsang tungtung inah bang thu ngensak hiam cih leh, အမေရိကန်နိုင်ငံတော်ကြီးမှာတဲ့ Hih gam America gampi ah အသင်းတော်တိုင်းက နိုးထမှ ကင်းစောင့်သောသူ လိုအပ်နေတယ်။ Inah biakinn khempeuh deihtak inah kha sungah a khanlawh ciang bek inah amaute inah a kem a cing ding hi thei ding hi. သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ဘုရား ဘိသိက်ပေါင်းများစွာ သွန်းလောင်းမှ revival တစ်ခါပြန် လုပ်ဖို့ရှိတယ်တဲ့။ Inah Kha Siangtho nasepna tampi hong luang inah revival hong piang kik ding hi ci inah hong gen hi. ဘုရားရဲ့ ဝိညာဉ်တော်လေလုံးကြီး ရောက်လာတဲ့အခါမှာ သင်တို့အသင်းတော်တိုင်းသည် အဆင်သင့် ကိုယ်ရိတ်သိမ်းရမယ့်အရာကို အမိအရ ရိတ်သိမ်းဖို့လိုတယ်။ တစ်ခါပဲ လာတော့မှာဖြစ်တယ်။ Inah Pasian Kha Siangtho deihtak inah na hong sem, na hong sep ciang inah pawlpite inah anlakna, nasepna tua pen a sem zo ding inah Pasian inah khatvei bek hong sem lai ding hi ci hi. အားပေးပါရစေ။ Thang pia nuam ing. နောက်ဆုံးကာလရဲ့ နောက်ဆုံးအချိန်မှာ အသက်ရှင်သော ကျမတို့မိသားစုဖြစ်တယ်ဆိုတာကို နေ့တိုင်း စက္ကန့်တိုင်း မိနစ်တိုင်း သတိရမှ ဘုရားအတွက် အစေခံဖို့ရန်အတွက် ဘုရားအတွက် အဆင်သင့်ဖြစ်ဖို့ရန်အတွက် ဘုရားရဲ့သွန်းလောင်းခြင်းကို ပါဝင်လုပ်ဆောင်ဖို့ရန်အတွက်ကို ကျမတို့မိသားစုတိုင်းကို အားပေးပါရစေ။ Hun nunungte, hun nunungah a nungtate, innkuante i hih maninah Pasian nasepna i vekin ah a khel ciat dingin ah tua pen thang pia nuam ing. ဒီအသင်းတော်ကတော့ အမြဲတမ်းဆုတောင်းတဲ့အသင်းတော်ဖြစ်တယ်။ Hih pawlpi ahih leh pen a tawntung thungen pawlpi ahih manin ah. ဘာကြောင့်လဲဆို ဝိညာဉ်တော်ရဲ့လှုပ်ရှားပုံမူတည်မှ အသင်းတော်ဘယ်လောက်မှ မခန်းခြောက်ဘူး။ တအားဆုတောင်းနေတဲ့အသင်းတော်ဖြစ်တယ်ဆိုတာ ယုံကြည်ပါတယ်။ Kha Siangtho lamlahna tawh deihtakin ah thu ngen ahih manin ah Kha Siangtho, hih pawlpi ah kipen keu cih om ngei lo hi. ဒါပေမဲ့ ဆက်မှဆုတောင်းကြရအောင်။ Ahi hangin ah maban zomin ah thu ngen zom to lai dih hi hang. ဘုရားရှေ့မှာပြောရအောင်။ We want more လို့ပြောရအောင်။ Ahi sangin tamzaw deih lai ung, lunggulh ung ci-in ah gen dih hi hang. ကျွန်မအဲ့ဒါအားပေးပါရစေ။ Tua pen thang pia nuam ing. ဘုရားက ကင်းစောင့်မှ ထိုစာမှာရှိတယ်ဆိုရင် ထိုစာ Oklahoma State ရဲ့ ကင်းစောင့်သောသူဖြစ်ဖို့ရန်အတွက် မနက်ကို သူတစ်ပါးတွေမထခင်မှာ မနက် 3 နာရီကနေစ ဆုတောင်းပါ။ အနည်းဆုံး 3 နာရီကနေစ ဆုတောင်းပါ။ Pasian in mite tang dingin ah kem ngak dingin ah, zingsang tungtung nai 3 bangin ah tho dingin ah thu ngen in, thu ngen in. ဒါဆိုရင် ဘုရားက သင်တို့အသင်းတော်အတွက် ဘာလုပ်ရမယ် ဘာလုပ်ရမယ်ဆို ပြောလာပါလိမ့်မယ်။ Tua ahih leh pawlpi a dingin ah bang sem ding, bang sem kul ding hiam ci-in ah Kha Siangtho in ah na hong sem ding hi. တော်လွန်းလို့ တတ်လွန်းလို့ ပြောတာမဟုတ်ပါဘူး။ ကျွန်မရဲ့အတွေ့အကြုံ ပြောပြတာပါ။ Inah ka theih man leh ka siam man a gen ding lo in ah keima ka tuahkhak thute hong hawmsawn hi zaw ing. လွန်ခဲ့တဲ့အချိန်တုန်းကတော့ မိသားစုမှာ အဆင်မပြေရင် မျက်ရည်ကျတယ်၊ ငိုတယ်။ A beisa hun ah innkuan sung lemlohna om ciangin ah kap in ah khitui bek luang lel ung. အခုတော့ အဲ့ဒီမျက်ရည်တွေကို မကျတော့ဘူး။ ပျောက်ဆုံးဝိညာဉ်အတွက်ကို ဘုရားဆီမှာ တောင်းခံတဲ့ မျက်ရည်ပဲ ကျတော့တယ်။ Ahi zongin ah tua khituite khempeuh pen tu luang nawn a, kha mangthangte a dingin ah khitui a luang innkuante အားလုံးပေါ်မှာ ဘုရားရှင် ကောင်းချီးပေးပါစေ။ Mimal kim ciat Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. စိတ်ကျန်းမာခြင်း၊ ခန္ဓာကျန်းမာခြင်း၊ ဝိညာဉ်ကျန်းမာပြီးမှ လူပေါင်းများစွာကို ကိုယ့်ရဲ့ကျန်းမာခြင်း ဝိညာဉ်ခွန်အားကို ပြန်မှ sharing ပေးနိုင်သော မိသားစုများ ဖြစ်ကြပါစေ။ Lungsim pumpi kha cidam in ah mite a dingin ah lungsim pumpi kha cidamna a pia zo dingin ah mimal kim ciat Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. အားလုံးပေါ်မှာ ဘုရားရှင် ကောင်းချီးပေးပါစေ။ Na tung un ah Topa in ah thupha hong pia ta hen. Lungdam ei. Khai le na lamdang a sem Pasian minthanna ngah ta hen. Topa nasepna lamdangte i zak tak ciang maw taw, Topa eite i biak Pasian pen a nungta Pasian, a hoih Pasian hi cih a thakin phawk phapha hang. Tua tak ciang zong, Pa Khai tuate zong, mission a vei ngaungaute mah maw taw, lai munah ei zong mission a vei teng mah tawh kimusak hi. Ahih manin biak Pasian minthanna ngah ta hen aw. Tua ciang a tate zong Topa in ah a nupa in hong zatsak semsem hen la maw taw, kha mangthang Topa kiang tun ziahziah dingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Khai le, i hunte a ban a pai to ning maw taw. Dena ka i zaksaksa amah bangin ah i thunget dingte mangngilh lo ding hang a, hanciam ding hi hang cih kiphawksak nuam hang. Thungetna manphatna tun hong za hang maw taw. Tua hi tak ciangin ah, kha thak thungette hanciam ding hang a, pai tangtang ding, tomvei nai khat sung ahi zongin ah, minute 5 bek ahi zongin ah, ei man kalkal i hun khen ding hi hang. In ah, tua hi nak leh Topa in ah na lamdang sem toto ding. Khatvei tak ciang a, man lo, man lo i cih luat tak ciang a, i man lohna kibehlap lap hi zaw in. i man loh pipi mah zong i hun i khen tantanna pen Topa in hong deih ngiat hi cih tua gen nuam ing. Guai, phatna biakpiakna la thakte na ngai khin uh hia? A la nai lo, a nei nai lo khong i om a zong om lai maw? Tu dong a ngai nai lo nam vua le bel hi taka i sak ding mah ngak khin uh teh. Ai ve, thang piang leisaksa khempeuhte zong Topan thupha hong piaksak hen aw le. Khai le i hunte ban pai ni na neihsa tawh biakpiakna lamah hisak ding hang a, a kisehsate na kiging un lam a tawh tua sungin ah, Sia Suan Ten Kuan Topa min phatna hong nei ding uh hi. Hong kahto khol ve vua le khutbetna tawh muak dih ni. Sia Suan in kan kuan nuna Topa min phat nuam a ci a lunggulh tuni a tangtung hi lian e. Lai Siangtho Paunak a lian 3 a neu 9na le 10na i theihtheihsa mah bangin ah, ka sim nop in ah bang hiam cih leh, na neihsa le na anpaute tawh Topa zahtakin tua hileh na ansalte an tawh kidim ding a, beel dimletin lenggah zu na nei ding hi. Amen. Tuni-in ah Topa i zahtakna, i piakkhiatnate ahi hi. In i pawlpi in i thunget det mah bangin ah piakkhiatna khempeuh Topa in tuni-in ah thupha tawh hong thuk ding hi. Amen. Tuni-in na piakna khempeuh Topa in hong mu, na lungsim ah na khentat na piak sawm a na koih khin hian pen Topa in hong mu hi. Amen. Tua ahih manin Topa dingin ah na khenkhiatnate tuni-in ah, i ngah kik ciangin ah hawmthawh loh dingin ah tampi pia ding hi hang. Amen. Topa tawh ken ap nang nei ning ei. Topa aw, lungdam lua ung ei, tuni nangman thupha nong pia a, na biakbuk hong zuansak bek tham lo in ah, nangman Topa nong piaksa thuphate sung pan nangma adingin ah kong khenkhiat uh Topa sum le paite nangma khut sungah kong ap uh hi. Sawma khat ahi zong, cingpiakna anpal ahi zong, Topa building a ding ahi zong, a mission a ding a kipan Topa piakkhiatna khempeuhte nangman thupha hisak inla, a kizatna tuntunna nangma minthanna khamangthangte a kimatna suaksak ta in. Hong piakhia mimal kim ahi zong innkuan sungah amaute kitangsapna a mu Pasian nangmah na hih manin, nangman amaute tawh thupha a lianpi in hong thuksak inla, amaute kitangsapna khempeuh a kicinna suaksak ta in. Tuni-in piakkhiatna khempeuh na khut sungah Jesu Khazih min tawh apin thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Khatvei Sia Suan Ten Kuan mawk lai ni deh. Nang na um kha diam tua mihonte lakah cih Topa min phatna tawh tha ka khawm hi. kuamah kipel thei lo hi. Kimkhatte sihna meikuang lam a zot ciangin, nang na om kha diam, aw tua mihonte lakah? Mi siangte lungdam la sak laitak, khitui luangah a kap tam ding hi. Hotkhiatna mite hinna tui-a dawn laitak, tuinu dangtakah a thum tampi om ding hi. Mawh nei lo Pasian Tapa a sih laitakin, mawh nei kei tang Pasian thukhenna thuak hi zaw. Hotkhiatna a ngah mi siangte hong khop ciangin, kei ka om ding hi, aw tua mihonte lakah. Mi siangte lungdam la sak laitak, khitui luangah a kap tam ding hi. Hotkhiatna mite hinna tui-a dawn laitak, tuinu dangtakah a thum tampi om ding hi. Hotkhiatna mite hinna tui-a dawn laitak, tuinu dangtakah a thum tampi om ding hi. Amen. Innkuan in Pasian min phatna nei, a tate innkuan Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Zaknop mahmah le, innkuan in ah i kim diam hi mawk ei. Amen. Tuni in ah innkuan in a kim dingin Topa'n thupha hong pia hen. Kha le i hunte, tawmkhat i vekpi in dingto phot dih ni guai. Pasian kammal muak nuam i te maw, ei mahmah na kising neuhneuh dih ve vua le. Pawlkhat pen lususu khin leu ciang kilawm pian in maw. Nen ciang sia tuang ne hong at ding ahi ve. Na lususu ko le. Na giate kiangah hoihtakin Pasian thu ngai in, lusu kei in na kici vua le. Muamkhum kong piak ding nei lo hi. Pawlkhatte lususu. Muamkhum a giaten pia, pia muamkhum bang bei kei ta. Ci dan zom thei cama. Khai le tuni Pasian kammal hong pulak ding sia tawng nang le a zang ding Kha Siangtho khut beng awngin muak ziahziah. Halleluiah. Woo! Amen. Na tu kik vua le lungdam ei. Lem ding teng lem phot ning aw. Tua i pangate na noset kik dih ve vua. Tho kik in na kici dih vo. Amen. Thawh zaw sawt. Amen. Amen. Tuni Pasian in ni thak hong musak kik ahih manin lungdam ngiat hang. Amen. I theih loh kalin June kha bei ding hi ziau. 2025 kum lang a bei ding hi ziau ei. Pawlkhat bangci ding a, a beisa kha guk sung i tuah khak tampi om ding mate. A hoih zong a tuak kha om ding, a hoih lo zong a tuak kha om ding. Ahi hang Pasian in tuni ciang dong ompih lai hi mawk hi. Amen. Tua pen lungdam koh ding hi lo hiam cih khat a thakin tuni kiphawksak kik nuam hi hang. Amen. Cawnya ding khat nei kiau lai ngei mate. Tua pen bang hiam cih leh youth camp om ta ding mate. Youth camp om ding July 23 pan kipan ding hi. Tua hi in youth camp ah mate piakkhiat nopna na neih uh a le Pasian in hong lawng a le hong kihel ngiat un. Breakfast, lunch, dinner kipia ding hi nek thum. Amen. Tua khit ciang a kikal a nek tawm moh cin mate, coffee ahi zongin, chips ahi zongin mate, a nengneng tua nek tawm mohte zong om ding ahih manin mate, tuate ah zong kihel thei cih a thakin hong zasak kik nuam ing. Tua ciang youth camp mah pen Sunday school ten zong nei mate, dena Sia Man Yang in zong hong gen kiau in, VBS Sunday school ten zong sawt lo a youth camp mah nei ding hi. Amen. Tua hi in nu le pate, tate ready sak ni inla. Kha ziahziah ni, amen. Amen. Tua ciang dana Sia Man Yang in zong ci lai hi, nong khak man kei ua la zong dawn ding ci lai mawk ahi ve. Amen. Pawlpi in zong ven kinei ta mawk ahi cianga mate. A paipih man kei ung cih dan ngah lo. Hi ta, kidawn ni hi ta mawk ahi cianga. Ven pen i thungetna Pasian in hong piang kidawn kawikawi ding hi. Tua ciang mawtaw lem lo khawng a nipi ni kikhawm zo lo cia pen tua pen bang ci ding hia? Excuse a hoih hi lo hi. Mawtaw kinei ta ciang kidawn man ding hi ci a thakin kipulak nuam hang mate. Tua Pasian in thupha hong pia ngiat ta hen. Tua thungetna zong phawk lai ni, VBS ahi zongin youth camp ahi zong Pasian in khangnote, i naupangte Kha Siangtho hong lawng ngiat a mate, a kikhel thei lo teng kikhel ngiat nang. Tua ciang khangno hun khawng ah zong kihel zo lo teng kihel ngiat nang. Tua bek tham lo thungen ngei lo khangnote Pasian in thungetna nuntakna thak a piak ngiat nang mate. Tua hi in nu le pa, pawlpi mite thungetna phawk lai un cih i en phapha nuam hang, amen. Amen ci vo. Ok, lungdam ei. PowerPoint ready a leh pai pah zenzen ni ei mate. Ok, tuni thulu pen mittaw Bartimaeus. I lawh dan kibang lo hi zong ei kampau hi lo, Mangpau zong hi lo ahi cianga maw. I lawh thei lo mittaw Bartimaeus hi mawk ahi ve. Mittaw pa thu gen nuam ing, amen. Mittaw pa Mark ka sim ciang pen a kia zong hi gospel Matthew, mate, Matthew, Mark, Luke, John. Hi gospel li sim leng pen Topa Jesu a damsak mi a tam hia leh phakna pan zong damsak ei mate. Mittawte zong Topa Jesu in damsak ei. Ahi hang a min kigelh, a kiciana, a min kipulak cih pen hih pa khawng bek om ding ahi ve. Ahi a leh hih Mark 10, Matthew ci a ei miten mate, Mate, Marku, Mark ci ziau ni maw, Mangpa ci ziau ni maw, Mark. Hih Mark 10 sunga om Bartimaeus pen John 9 sunga a suah kipana mittawpa tawh kibang lo ci khat a masan pulak nuam ing ei mate. Kei ta tunga kibang ai tam cici kha e, na kibang lo. Bang hiam cih leh John 9-na sunga a suah kipan mittawpa pen Jerusalem ah ahi ve. Hih pa pen koi ah hiam cih leh Jericho ah. Tua cianga hih Bartimaeus nuntakna i et ciang pen Pasian i ei tapidawte koi dana nungta ding, koi dana kalsuan ding cih pen hong musak ngiat hi. Amen. Amen. Tua hi in hih taka tuk i tut i kim a pamte nin la Bartimaeus dan khawnga khuamu lo khiukhiu khawng na om kha hiam na kici dih vo. Ci le sa khua bel mu dingin i muh loh i mit, kha mit khawng kimu lo kiau thei hi e. Amen. Tua pen kuama kiang zuan ding lo, Jesu kiang zuan ding kisam hi. Amen. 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 Bartimaeus tangthu gen nuam lua, thu gen nuam lua tua ma ci ni maw, part nih om in, part nih ci ni maw, A side, B side ci ni maw. A side ah pen Jericho thu gen masa nuam ing ei. Amen. Jericho thu. Tua ciang Jericho ma leuleu a ci ni maw. Oh, bang ci dan a le pai introduction. Pawlkhat ten pen conclusion a tawpna pen bang ci ding a, nih le thum thuap kia pen a kipatna pen nih le thum hong thuap ding. Bang ci a tawpna pen tom ding ahih ciang a. Tua in mate, Jericho thu zong gen nuam, Jericho thu ka gen ma Isaiah 61 gen nuam ing ei, amen. Isaiah 61 kikum ni ei. Tua in Lai Siangtho en ni, Lai Siangtho i keng khak kia la zong ia sim ni, neu i sa pian ia le. Hoih bek mate, hoih bek le lin ci ei. Simkhawm ni mate, Isaiah 61, thumna hih pen 77 version hi ei. I Lai Siangtho pawlkhat tawh kibang lo dei, simkhawm zaw ni aw. Ok, sim ni ei, khat, nih, thum. Amaute pen a thuman mite kici-in amah a minthangsak theih nadingin Topa suan kungte a kicih theih nadingin Zion ah a om a dap mite tungah vut tawh kibuak a, lukhu khuk tangin a hoih kumpi lukhu khusak nading, tauna tangin lungdamna sathau nilhsak theih nading, a lunggimna tangin Pasian phatna puan a silh theih nadingun amah in kei hong sawl zo hi. Khawl ni maw, a dang sim nai kei ni. Isaiah 61 pen Topa Jesu i gospel thu a gen nopna hi ve maw. Topa Jesu hong pai ciang pen bang kimu ding hiam cih leh i tuah khak haksatnate pen Pasian in hong vengsak ding hi, amen. Ahi takah a thupi ka sak pen Zolai dang bang ci dia, translation dang a om lo, hi takah a kala dang kiu kei, ei pau bang kici na hi kala pen. Purple ci ni maw. Purple hi a leh. Ei pau, ei pau ci mai ni bang ci leh US a om ta i ciang a mate. I Zo pau pen kala tam, tam khol lo. Ok. Pasian phatna puan ci ni ei. Pasian phatna puan. Hih pen Lai Siangtho original sung bek a om. I Zolai a kiletna dang a om lo. Pasian phatna puan a silh theihna dingin amah in kei hong sawl hi. A lunggim, a lunggimna tangin Pasian phatna puan. Hi takah maw, thusim khat gen ning ei. Lunggim mite in Pasian i phat ding kisam hi ei. Amen. Amen. Tua ciang phatna pen a thupit dan pen Isaiah 61 na gen mawk hi. A lunggimna tangin bang ci a leh Pasian phatna puan a silh theih nadingin ci ngiat hi. Hih pen hun khat lai sia khat in zong gen ngen, tua ciang kei zong 2017 ka sang kah laitak a depression khat hong lut e. Depression ci ni maw. Haksatna tam lua ahih ciang a lungkia, class khawng zong pai in, ahih hang a la bang lai sin ci thei lo, pang pongman pai hi pong ahi ve maw. Tu ya Sia Piangte pawl tawh ve ko pawl. A kiu, a kiu a tu pawl ka uh ciang a sang kah lai. Tun sang pongman kipai lele maw. I kah hun a i sep ding zong kisem ahi ve. Ahih hang nitak ciang bang, tuni bang sem kiam ci kithei lo mawk e. Ni khat bei ziau e. Tua taktak kei pen depress lua e, 2017 kum bei kuan lam hi in. A Pasian in bang hong theisak hiam cih leh, hih pen a lunggimna tangin cih pen kha na hi gige ahi maw. The spirit of heaviness na ci ngiat e. Kha nin in lungsim hong gimsak na hi mawk e. Lai Siangtho dang na sim vo, hih tak pen kha na ci mawk ahi ve. Kha nin in i lungsim hong gimsak thei e. Depression cih khawng pen maw, kuama kiang pan hong pai hi lo hi e. En khat vei ciang ei le ei guan kisa. Lo kha nin kiang pan hong pai na hi mawk ahi ve. Tua pen bang bek a kihawlkhia thei hiam cih leh phatna bek tawh kihawlkhia thei mawk hi e. Amen. Tua ciang Isaiah hi tak a Topa Jesu hong pai ciang hotkhiat nading a bang teng pai hiam cih leh hong lunggimsak kha nin i hawlkhiat theih nang pen bang hiam cih leh phatna hi. Amen. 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 Tuan lunggim ko, dena pakhaite cih dan mah, ORU a ko zong wa a zum zeza tungah pai a thu ngen den kai ve wa. Sang man ciang mate pai a thu ngen in, tua ciang a thunget kawm zong i mu zel in, nai 5 mawtaw khat kikhak kai ve mate. Nai 5 khawng kikhak ciang a ciah khia zel kai ve wa cih dan in. Kha li kha nga sung bang tua dan a lunggim. Lawmte tawh paito, pongman paito, thu ngen zel. Ni khat hih ka teci panna zong a zaza om ding mate. A zaza om ding. Ahih hang hih tak ka gen kik nopna, ka lungsim gimna tun ka phawk kik kik ai maw. Bang phawk kik, kha nin hih, kha nin hih hong hihna hih lam ka phawk kik sansan, hih Lai Siangtho ka sim ciang Pasian hong phawk kiksak e. Pasian phatna puan pen i silh ding hi lo in, a Lai Siangtho en taktak leh hong kisilhsak na ci mawk e. Amen. Topa Jesu hong silhsak na hi mawk hi. Isaiah 61na sungah puan thu pen Isaiah in tampi na gen, bang na gen lai hiam cih leh gupna puan, thuman puanpi cih pen zong la, i la pen mate. Isaiah 61 pan hong pai ai maw. Thuman puanpi ken ka silh hi lo ai maw, hong kisilhsak ai. Tua Pasian i thumanna cih khawng pen ei silh thei hi lo. Pasian in hong silhsak hi, tua i phawk kik ding kisam hi. Amen. Amen. Gupna khawng zong ei lak thei lo, Pasian in hong piak ngiat hi. Thumanna cih khawng zong kei thuman ta ngei, siangtho om ta ngei ci-a i ngah, i silh theih ziau hi lo, Pasian in hong silhsak. Amen. Phatna zong hih takah kha nin hawlkhiat nang pen Topa Jesu in thuma phatna puan hong silhsak khin ahih cianga, puan silh kheukhau i silh khit ciang bang hih ding kisam a leh, i phat ding kisam hi. Palik khat in palik puan silh in, ci bang ni maw, ei bang stop sign a tai simsim. Kitam ai ve, pawlpi mite ci ni maw, nong le nong kithei ding ai ve ua. Stop sign khawng khawl lo in themcik brake khiam pian in tai ziau, i om hia leh khut lam kei vo. Mungno bang lam dektak. Hi ci pian. Stop sign khawng bang ci ding hia? Kikhawl dektak ci ni maw, stop sign kikhawl dektak. Gentehna stop sign kiu ah palik om dingin, palik mawtaw pan stop sign zong ei khawl lo in pai ziau in, palik pan hong man nuam kei leh kua thu a leh? Palik pa thu a, hong man nuam leh maw, aman hong man thei ahi ve. Cinopna, Pasian in hong piak hih vangliatna, phatna vangliatna pen na zat nop nop a leh nang thu. Na zat nop kei a zong kua thu a leh? Nang thu hi mawk ahi ve. Tua ciang lunggimna i neih ciang pen phatna tawh Pasian kiang i zuat ding kisam hi. Amen. Tua puan pen Pasian in, Isaiah in bang na ci hiam cih leh, Pasian in hong silhsak khin ci mawk hi. Amen. Amen. Tua Pasian khua i phat theih loh ciang tampi kisumkhia mawk hi. I lunggimna zong bei lo mate. Tua Pasian phatphatte mah na lung bang ci ding a, na etlawm in na nosuah mawk hi. Telsiam na Pasian thupha pia ta hen. A teekte phat kei uh teh ka cihna hi lo mate. I pan kei phat lo. I kum tawh kituak a zong i ham un hong om toto na ve. Ai a khangnote bang mate. Kum 40 khawng i panin, kum 40 khawng i pha, i bat pian a le pen hi bel kha sungah, Pasian thu sungah bang khawng kisam tam cih pen i phawk thak ding kisam hi. A ka Pasian biakinn pai ding zong lawp lo. Photphot om, mate, gengen om, reminded om ci a la zong tua zong pen i kisap om hi. Phatna puan pen Pasian in nang silhsak khin ta hi. A nang i sep ding bang hiam cih leh na phat ding kisam. Palik zong, palik hihna puan pen a man silh khin, authority nei khin ahi ve. Hong man nop leh ama thu, hong man nop kei leh zong ama thu ahi ve. Ang, hong man didi leh pen kibuai ahi ve. Stop sign khawng a i khawl loh kei a ticket hong pia leh a kibuai dan, mate. Tua mah phatna puan hong kisilhsak i phat loh kei uh hang a kha nih nih nasepna khawng i thuak khak ciang pen hih pen bangci ding hiam? Suplawhna tampi hi mawk hi. Na Pasian hih hong telsak mah Isaiah ka sim ciang, oh, hun khat lai depression ka ngah. 2017 a depression ngah, worry a thu ka ngetngetna khawng pen Pasian in hih pen khatvei ciang ei nuntakna khawng a hoih lo, a hoih lo i ngaihsut khawng pen ci le sa tawh zong kingaihsun thei mah ei. Ai a kha nih nih zong ngaihsunsak thei ai maw? Piangthak gige, lungmuang ta in, a beisa i piangthak lohna hunte khawng ngaihsunsun kha kei in, Pasian mai kisuang kei, phat ngam nawn lo ci pen hih pen si le sa hi lo. Kha nih nasepna ci pen thakin kiphawksak kik nuam hang. Amen ci ni ei. Amen. Tua in phatna tawh Pasian kiang i zuat ding kisam hi. Tua ciang kumpipa David in bang na ci hiam cih leh, ama kong biangpi a lut theihna bang tawh kipan ding hiam cih leh, thanksgiving ci, lungdam kohna tawh ci mate. Tua na khawl lo ai maw? Phatna tawh aman na khawl mawk ai ve. Lungdam kohna tawh Pasian kong biang a zuan dingin ci ngiat ai ve mate. Ci phatna tawh na ci leuleu ai ve. Amen. Phatna thupit dan ci thakin kigen nuam masa hang. Amen. Tua na pangate na lok dih vo, Topa phat den ni na kici dih vo. Amen. Khangno unau zong nungah gen khin kai ve va. Phat cih ciang pen aw kisam ai maw? Gentehna dana pakhai tente cing pang ai ve. Tha ngah luang ci, ama kiang gen kei lam, ci pong bangmah gen kei lam. Aman i tha ngah lam a thei dia leh. Tua ci a tuni khaipi drum sat tha ngah ngei ci, khaipi phat ding cin i kam tawh gen kei lam piang thei dia. Lai tawh zong kigelh thei mai, ai hang pen i kam tawh i gen ngiat ding pen thupi mawk hi. Amen. Tua ciang phatna pen aw pa hi. Amen. Tua ciang Jericho thu zong gen ding mate. Thulu a tam kei hang pen sawt lo ding. Amen. Tua na Isaiah. Amen. Isaiah 63na sung hih pen Lai Siangtho tuamtuam na sim kik vo. Kha Siangtho lawng ngiat ding hi. Amen. Pasian phatna puan pen lungsim gik mite, the spirit of heaviness na ci ngiat. Lungsim hong giksak, kha nin tanga bang hong silhsak a le Pasian in, Pasian phatna puan hong silhsak hi mawk hi. Amen. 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 Tua ciang Isaiah 61:10na sim ni. La zong i saksak in Lai Siangtho i muh ngei loh pawlkhat hi ding hi. La sasa mate. Ang Lai Siangtho i muh ngei loh pawlkhat i sim khawm dia. Khat, nih, thum. Topa hangin nakpi takin ka lungdam dinga, ka Pasian hangin kipakin ka diang ding hi. Bang hang hiam cihleh zipipa in a lu, mothaknu a suang manphate tawh a kizep mah bangin amah in hotkhiatna puan kei hong silhsakin thumaanna puanpi tawh kei hong tuam khin hi. Amen. Pasian in gupna hong piak khit ciang bangah le hotkhiatna puan hong silhsak ai maw, ei silh lo ai. Thumaan puanpi pen, thumaanna puan ci ni maw, hong silhsak hi. Amen. Hih pen Topa Jesu le ei thu um mite Isaiah in kamsanna a neih kholhna ahi ve. Lai a i sasa ngei a le ei mite diakdiak a. Mate. Khat lawhna la cin, mate. Hih pen Lai Siangtho sungah om ai maw. Lasaten at ziau phawk ziau hi lo, Lai Siangtho sungah om pen kisa ngiatngiat ciang. Tua Lai Siangtho tawh ki-at ngiat late pen vang nei hi ngiat hi. Amen. Amen. Topa hangin nakpi takin ka lungdam dinga, ka Pasian hangin ka kipakin ka diang ding hi ci mawk hi. Ei i diang ngei a le Pasian a kipak a. Gupkhiatna ngate i diangdiang ding kisam mawk hi. Hih pen gupkhiatna ngahte a gen nopna ve Isaiah in hi a leh. Bang hang hiam cih leh, zipipa cih pen kua leh, Jesu. Mothaknu cih pen kua leh, ei mate. Bang hong pia ci a leh, suang manpha tawh ci mawk hi. Tua hi in, i manphat dan pen tuni thakin kiphawksak kik nuam hi hang. Amen. Amen. Hotkhiatna puan hong silhsak hi. Tua khit ciangah Pasian khawl lo ai maw. Hotkhiatna ngah ta cia Topa Jesu khawl ziau lo ai. Ei pen hotkhiatna ngah khin ta cin, bye bye cin a dang teng kisai nawn lo, a leng kheukheu ziau leng mate. Tua hi lo, bang na ci hiam cih leh, thumanna puanpi tawh kei hong tuam khin hi. Khin hi ci ai maw. A grammar zong en leng mate. Thuman puanpi tawh hong tuam ding hi ci lo, hong tuam khin hi ci ngiat hi. Amen. Topa Jesu hong sepsak khitsa hi mawk hi. Tua hi in, na piangthak ma khawnga na mawhnate tawh na kisuangsuang lai-a Pasian na phat ngam kei leh kha nin in, na lungsim hong ninsak hi ci thakin kipulak nuam hang e. Pasian sungah maw, thukhenna om lo, kisuanna om lo hi e. Amen. Amen. Bang ciah Topa Jesu in thu hong khen ciang maw, ei mawhna dan hong khen nawn lo dingin, Jesu i sepna dan hong khen ding hi. Tua pen hehpihna hi ziau hi lel hi e. Amen. A telsiam na Pasian thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Na kici vo, na pangate kiang, Jesu i sepna tungtawna thu hong kikhen ding hi na kici vo. Amen. Ei mi sungah, ei kei, i Kawlgam mite sungah khat veivei ciang hun i zat ciang pen, en, pawlkhat khauh taka ci leh, gupkhiat bang ci ding a, mikang siate pawlkhat hi, salvation issue hi lo ai ci, ci ding dan pawl ai ve, thu khat i gen ciang mate. Ei mite hi siapang gen pen, kei vantung pai nawn lo ding ci dan kila ziauziau thei e. Hi lo hi e. Tun 61 sawmna sim khin hi hang. Thuman puanpi tawh nang hong silhsak khin. Amen. ဖြောင့်မတ်ခြင်း ဝတ်ရုံ hong kisilhsak khin ai ve. Mate, tua ciang bang na gupna zong hong kisilhsak, nang silh hi lo na kici vo, na pangate kiang. Gupna puan pen nang silh hi lo na kici vo. Ei silh hi lo bel i ut a suak kik ding veng hi a leh. Tua pen problem ai ve maw. Pahtawina cin puan kisilhsak in. Kila kik ziau de. Nungah zong i pawlpi i kipat cila, i pawlpi i it mahmah cin i maw, mi khat in nai hong pian, a nai deidai lo la kik ai ve maw. Hong pia cian la kik ai ve. A hoih zong pia cin i maw, sia i lo mate. Mi bel i kipiak cian tua dan e. Ai, hi kei vo, kong piak nop pen a gol zaw hin. A neu pen a ciahpih kik nei ci. A gol zaw pen hong pia kik nuam in mangngilh thei. Tua pen mi ai ve maw. Pasian pen tua dan hi lo. Hotkhiatna puan hong silhsak in, hong la kik nawn lo. Thuman puanpi zong hong silhsak in, hong la kik hia leh, hong la kik nawn lo ci pen tuni thakin kiphawk kiksak nuam hi hang. Amen. Tua ciangah i gupna pen maw, assurance ci khat mate, kiciatna pen om hi e. Insurance hi lo ai maw, assurance. Amen. Insurance pen i ut a la thei, i ut kei leh kila lo thei. Pawlkhat pen kum khat sungah insurance nih le thum a khel lo i om hia leh, om ai ve maw. Assurance pen warranty. Lam khat pan ci leng mate. Warranty ci leng, warranty cawnya tam pian in mate. Warranty na mawtaw warranty om lai hiam ci khong mate, kha ve ciang word huai dan. Pasian pen tua dan hi lo hi e. Hei, na warranty bei dek ta maw ci Pasian hong remind lo hi e. Hong silhsak khit cianga tawntunga paisuak hi e. Amen. Telsiam ning Pasian thupha hong pia ngiat ta hen. Okay, tun Jericho thu pai ni e. Bang ci a vekpi a kizom ni ngai cianga. Amen. Tua pai introduction number 1, manta introduction number 2. Pai ni, Jericho thu pai ni la. Mark 10:16. 46 hi zaw e, Mark 10:46. Bartimaeus thu tawh kipan ning mate. Tua ni simkhawm dia leh. Khat, nih, thum. Tua ciangin Jericho khua a tung uh hi. Tua khua panin a nungzuite le mihonpite tawh a pai laitakun Timaeus tapa a mittaw khutdawh in a ngen Bartimaeus lampi ah na tu hi. A khawl phot ni ei maw. Topa Jesu Jericho khuasung lut khin mate. Jericho khuasung lut khin in pusuak ding hi ta ei ve maw. Nungzui 12 tawh 13 ci ni ei. Tua bang tawh na taka mipi in zui ngeingai a leh, zui ngeingai ve, tua leh ta a popular mahmah ci ni maw. Topa Jesu kizui ngeingai ei ve, a thugen kiza nuam, ci zong cidam, cidam lo ten cidamna ngah nuam a Topa Jesu tung kizui ngeingai ve. Ai taka Mark in a lamdang taka a ciapteh, kician taka a ciapteh khat pen hih pa bek na om mawk hi. A min pen bang a leh Bartimaeus. Timaeus i tapa, a pa min a lang a lai ve maw. Bar cih pen amah, bar cih pen ta cihna hi ziau hi e. A min kician thei lo maw, ahih kei leh a min takpi pen. Gentehna ci pak ni maw. Ka tapa, kei pen Thang Khen Tuang ka hih cianga, Thang Khen Tuang tapa ci leh kua hi ding a leh, khat bek nei lai, nei phot ka hih cianga, Muan Piang pen a teacher hi a leh, teacher mate, tua dan mah. Bartimaeus pen Timaeus i tapa ci, a khiatna kibang ai maw. Bartimaeus le Timaeus i tapa. Tamil ci ciang Tamil lo, Timaeus. Tamil hong ci kha nge. Timaeus ci ni maw. Timaeus i tapa. Hih pa nasep pen en pak ni, na makhat bang a leh, khutdawh ngen. A khutdawh ngenna a hang hi lo, hih pa mi thadah hi lo ai maw. A thadah lo lam zong a gen a Lai Siangtho in. Gen tuan lo, en zong thei lo mate. Ahi hang, khutdawh ngen a om khiukheu cih pen hih pa pen thadah lo hi ei. Pawlkhat a khat veve ciang gilkial nong a gilkial lam gen nuam lo ci khong ki-om thei ciang hih pa pen thadah lo. Na sem thei lo, mittaw ta ciang a khutdawh ngen a om khiukheu hi mawk a, Jericho khuapua lamah. Topa Jesu pai cih thei hi mawk ai ve takah. Tua ciangin Jericho khua ah Topa Jesu te, a nungzui teng tung ngeingai ta. Tua khua panin a nungzuite, mihonpite tawh a paikhiat laitakun Timaeus tapa a mittaw, khutdawh ngen, khutdawh in a ngen Bartimaeus lampi gei-ah a tu hi. A tanaute a thu zong kigen kei. Mate, a pa min kigen ahi ve. Khat veivei ciang, kei zong nu le pa hita, pa hita ci ni maw. Nu le pa hita, a ni ai ziau ci ni maw. Ka zi tawh kei pum khat ka hih cianga, mate. Nu le pa hita ka hih. Khat veivei ciang hih ciang na tapa kici ziau hi lo, i tapa. Ahi a le. Na tapa om mawh lua hi lo, i tapa om mawh lua hi ve maw. Mah ciang i ni a kigawm a i ta hi mawk ta cianga maw. Hi takah Bartimaeus i, Timaeus i tapa Bartimaeus. A pa min ki-at khiukhiu mawk ahi ve. Cihnopna a pa pen Mark in thei hi mawk ahi ve hi a leh. Thei kei leh at thei lo ding mah hi a. Thei hi mawk ahi ve. Ok. Hih pa i tapa pen khutdawh ngen a om. Tuan nu le pa kong phawksak kik nop a. I tate ginat lohna khempeuh nu le pa kimu hi mawk hi ei. Tua khat a thakin kiphawk kiksak nuam hi hang ei. Khatvei ciang i tate tung kong ei heh gamgam mawk thei ahi a leh. Ang nu le pa min mah pai veve mawk ahi ve takah. Tapa mittaw, mittaw kiciang bang a le sep. Khutdawh ngen lampi gei-ah tu. A pa min tawh ki-at se ahi ve. Tua hi in. A thak i phawk ding kisam hi. Amen. A telsiam ding Pasian thupha pia ta hen. Nu le pate i gengawpna zong hi tuan lo ahi maw. Ahi a leh. Ei mite bang beh khawng tawh kiko nuam pian ahi a leh. I beh khawng kigen nangin tua behte tui hai ahi zongin mate. Tua behte libu ahi zongin mate. Muksau ko bang ka behte pen muksau ci dan khawng kigen pian ka khua. Kamtam dan ahi ve ciakciak thei dan. Pawlkhat libu ei, cihnopna i beh min kigen a i pu a kigen ahi ziau hi a leh. Ahi ve maw, i pu a kigen hi mawk ahi ve. Tua ciang a tapa, khutdawh ngen a om mittaw pen a pa min ki-at ziau kigen ta hi. Ok, 47 tuak suk ni. Simsuk ding tam lo mate. 47 simkhawm dia. Khat, nih, thum. Khuami Jesu ahihna thu a theih ciangin nakpitakin awng a, David suan Jesu aw, kei hong hehpih in, a ci hi. Hih pa pen mittaw ahi hang mihai na hi lo hi ei. Jesu pen kua tapa cih na thei mawk hi ei. Amen. Deihtak a bang ci a leh awng. Lai Siangtho dangah thaneihtakin awng ci. Dena pakhaite ci pan ka thangah. Tua Pasian kiang a on ma pen amah kapkapin zu dawndawn ahi ve. Cihnopna zu le sa awng awng tawh kibang ahi ve. Hi a leh Topa zu Pasian kiang awng. Pasian kiang awng leng mah Pasian in mangngilh lo hi ei. Amen. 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 David tapa Jesu aw ci leh Jesu zong midang na om thei ding hi ei tua lai-a mate. Min kitam mahmah mawk ahi cianga. Ei bang Piang ci ziau leng Piang bang zaw mah leh ei pawlah. Ka tapa zong Piang. Ya, Siancing pa zong Piang. Piang neu thum tua ciang i om lai a. Piang a tawm pen thum om ahi ve mate hi takah. Tua ciang Bartimaeus in thei, a address thei ahi ve. Jesu aw ci ziau zo, David suan Jesu aw ci tangtang ngiat hi. Amen. Jericho thu pai kik ni e. Jericho ang lut tan, Jericho thu en ni e. I slide a tawpna lam na pai vo. Joshua 6:26. I slide pen leng ziazia ding mate, PowerPoint tawh na siam uh ci. Joshua 6:26 ah maw, Jericho a lak khit ciang Joshua in Jericho pen deihtak samsia mawk ahi ve. Kilam kik nawn lo ding ci a mate. I simkhawm dia. Khat, nih, thum. Tua hun laitakin Joshua in amaute tungah thuciamna khat koih a, mi khat kipanin hih Jericho khuapi a lamkik pa in Topa mai-ah samsiatna thuak ta hen. A tacil luang khamin tua khuapi bulpi phut dinga, a tapa a neu pen a kulh kongpite phut ding hi, a ci hi. Hih takah Pasian kei bang hong theisak, hong phawksak hiam cih leh, Joshua pen Jesu limlahna. Joshua le Jesu pen a khiatna kibang ahi maw a min? Hun, honpa cihna ahi ve Joshua i khiatna maw. Jesu zong khiatna bang a leh, honpa Joshua le Jesu pen a khiatna kibang ahi maw. Jericho bang na ci a leh Joshua in deihtaka na hamsiat ahi ve. Tua hin leitung mite maw, Adam in mawh khit ciang kuan hamsiat a leh, Pasian in hamsiat ahi maw. Pasian in hamsiatna pen midang in hong suaktasak thei lo hi e, Topa Pasian bek in suaktasak thei cih pen hih takah kimu hi mawk hi e. Lai Siangtho lui ah piang Jericho ah, Lai Siangtho thak ah, ya, Mark ah, Timaeus pen Jericho khuanawl lam ah ahi ve, bang ci a pusuahna lam ah khut dong ngen ahih ciang a maw, Jericho khua sungah lut, a lut khit ciang a ciah lam ahih ciang a khuanawl lam hi ding ahi ve. Jericho khua pen nambat khat honpa hi Joshua in deihtak na samsia. Hih samsiatna pen na tung takpi ahi maw, a tunna Lai Siangtho en phot ni. Lai Siangtho sungah maw, tua ciangah i kam khawng kidop ding thupi a leh, thuneihna mun ah Pasian in hong koih ciang i utdan ah i pau ziauziau lo ding. Thuneihna mun cih ciang nu le pate pen tate tungah thu nei hi hang. Tua ni ciak phitphit khawng pen i kidop ding kisam hi. Joshua pen kua tungah thu nei a leh, Israel minamte tungah thu nei ahi maw. Pastorte pen pawlpi mite tungah thu nei ahi ve. Trump pen kua tungah thu nei a leh, US gam tungah thu nei ahi ve. Thunei munah i om ciang pen i kam, i muk, i pau pen i kidop ding thupi hi e. Joshua in hih takah deihtaka bang ci a leh na samsiat. Hih samsiatna pen kumpi khat in na lamkik sawm in maw. Joshua a gen dan lian mah na tangtung hi e. Tua Lai Siangtho sim ni aw. Kumpite Masa 16:33-34 sim ni. A tangthu a thupian zia i theih nanga 33 pan sim ni maw. Simkhawm ni, khat, nih, thum. Tua ciangin Ahab in Asherah milim khat bawl hi. Ahab in ama mai-ah a om Israel kumpite khempeuh sangin Israel Pasian Topa hehsak nadingin tam. 34. Ama hun sungin Bethel mi Hiel in Jericho a puah hi. Topa in Nun tapa Joshua tungtawnin a gen bangin amah in a tacil Abiram luangkhamin a bulpi phut a, a tapa neu pen Segub luangkhamin a kongpite phut hi. Tua ciang Pasian thupha hong pia ta hen. Tua pen nu le pa thuneihna munah Pasian in hong koih ciang i kam i kidop ding thupi hi. Amen. Amen. Ut ut dan a kipau thei nawn lo hi e. Tuni i pu, i president pipa pen pawlkhat in et theih lohna pen a dang hi lo in a kampau ziauziau pen pawlkhat in zada ve ahi a leh, a gamtatna khawng pen pawlkhat in deih mate. Pau ziauziau. Lawmpa bang cia tangzang taka pau ziauziau lele. Tua pen pawlkhat in zakdah ci taka sa hi pen kumpi tawh kilawm kei ve a pau dan na ci zong om ding. A taka pau dan pen thupi mawk hi. Pasian in authority munah hong koih ciang, nu le pa hih ciang, unau khawng a upen i hih ciang i naute tungah Pasian in authority khat hong pia hi ve. Thuneihna munah i om ciang pen i pau kidop ding hi takah ken thupi sa hi ngei. Tua ciang Joshua in deihtaka na samsiat hi e. Jericho mate. Samsiatna pen awlmawh loin bang cia leh lamkik ding khat kipan mawk ahi ve. Kipanin a samsiat dan lian mah piang. Tu dong Jericho kilamkik lo ahi maw. Tu hunah maw, Jericho lamkik nuam leh a kingah dia leh kingah lo ding ahi maw. Pilna khang lo ta mate. Kilam ziau thei ahi ve maw. Jerusalem kulhpi bek kilamkik e. Jericho kulhpi kilamkik nawn lo. Bang hang hiam cih leh Israel te nawn lam sawm nawn lo. Tua ciang tu dong ciang kuamah lam kik thei nawn lo, bang ci teh Joshua in deihtaka samsia mawk hi. Tua ciang Isaac in zong a tapa nih, i thei lai a le. Isaac in tapa nih nei mate. Nih nei in a naupa deihtak thupha pian, a cian lai teng pen thupha hi nawn lo, a ciang bang hih kul a le samsiatna hih kul in, tua pen tu dong ciang leitungah a piang lai hi mawk ahi ve mate. Middle East en le pen, Middle East pen nam nih om ahi ve, Palestinian le Arab ci om mate. Arab te pen lam khat pan ci le a hoih zaw pian ci ni maw. Tu tak a kikapkapte Arab mi hi lo ahi ve. Iran te tawh kikap ci pak ni maw. Hin, cinopna tu dong ciang pen hun khat lai thupha ngah minam le a ngah lo minam tu dong ciang buai lai a le, buai lai, kha sung bek hi nai lo ahi maw. Hih ci le sa pumpi ah zong tu dong piang lai, kha sungah pen hih sang nasia zaw mawk hi. Tua ciang Pasian thupha hong pia ta hen. Hih samsiatna Jericho khua sungah om, samsiatna a thuak, a haksa pen nuntakna a nei ahi Bartimaeus, Topa Jesu hong kimu ding hi kheukheu ta mawk hi. Amen. Pasian kiang pan hong pai samsiatna pen midang in honkhia thei lo, Pasian bek in honkhia thei hi. Tuni kitheih ding kisam hi. A telsiam Pasian thupha hong pia ta hen. Mark pai kik ni. 47 sim khin mate. 46 en to kik pak leng sim nawn kik ni maw. 46 ah Jericho khua sungah a om kua le Bartimaeus, mittaw, khutdawh ngen. Ei tu ciang khutdawh ngen kuamah kiom nai lo mate. Pasian in thupha hong pia, i duhduh Pasian in hong pia, thupha hih dan. Hih pa in nuntakna om pa, okay, tun ngaihsun pak ni ei. I mittaw ding. I nu le pan zong hong ngawlmawh nawn lo ding. Lam gei ah khutdawh ngen a, khutdawh ngen dan a om dan a kingaihsun pak zal vo tun. Nuntakna haksat dan ding. Dam kei leng zong, lupna tungah om leng zong mate, i pang khawng kitutu kei leh zong khatvei ciang khasiat khawng a suak kei a, suak kei, suak thei ve maw. Hi takah mittaw, khutdawh ngen. A pa min kigen ki-at kheukheu lai a, Mark in. Ang Jesu hong pai mawk hi e. Amen. Amen. Lametna pen Jesu sung bek a om ci takin hih pan kimu mawk hi e. Tua ciang i thungetna zong koi ah ngen ci thei ding kisam hi e. Topa Jesu kiang i nget ngaungau ding kisam mawk hi e. 47na, David suan Jesu aw na ci, Jesu aw na ci ziau lo hi e. Jesu tampi om ding ahih ciangin mate, hih pan thei hi e. Tua ciang Lai Siangtho khawng, thunget dan khawng i theih nop a Lai Siangtho i simsim ding kisam mawk hi e. Amen. Nungah nupi hun a ka cih dan mah a, i tate deihsak luan, Solomon sangah pil zaw pilna Topa hong pian, Pasian in pia ngei lo ding, tua thunget ngah ngei lo ding. Bang hiam cih leh Solomon pen a pil pen ci mawk a ve Lai Siangtho sungah. Ahi a leh amah sang zong pil ding om lai a leh om nawn lo, amah mah zong kuamah amah ciang pil lo. Tua ciang i tate khawng deihsak luan thunget, Solomon pilna hong pian, Pasian in pia ngei lo ding. Ahi a leh tua dan a thungetna khawng i theih ding pen Lai Siangtho i sim ding kisam mawk hi e. Tua Pasian thungetna khawng i ngaih ding kisam hi e. Amen. Amen. Tua ciang i Pasian i samsiatte khawng thupha i piak ding hi lo hi e. Telsiam ding thupha hong pia ta hen. Thu um mite mah thu ngetsak ding, Jerusalem khawng thu ngetsak ding mah Lai Siangtho sungah na gen khin mawk hi e. Jerusalem a ding thu na ngetsak un, Jerusalem thu ngetsakte a ding ci a benefit na ki-at hi a leh ki-at mawk ai maw. Amen. A telsiam ding Pasian thupha hong pia ta hen. Tulaitaka maw, leitung thupiangte pen nainganyi thupiang hi lo ai maw, kha sunga thupiang hi mawk hi e. Tua ciang gal piang nanga thu, gal om kei ta in ci thu ngen leng a Lai Siangtho i kituak dia leh. Kei tu sung teng ngaihsun kai ve mate. Gal om lo nang, tua leh gal dai nang thu ngen leng, thu ngen Lai Siangtho kituak dia leh. Tua bel point i phapah lian ni mate. Ai tak ai thei ding a, Topa Jesu hong pai ciang gal a om ding lam pen gen khin ai ve maw. Tua ciang Topa aw, Middle East lamah gal om lo nang ci thu na nget ta leh nang pen a gim ding hi ziau lel hi ci. Mate, tuan thungetna zong hoih mah. Ai hang nget loh ding zong na om cih pen tuni a thakin kiphawksak kik nuam hang e. Topa Jesu hong pai ding ciang Matthew sungah na gen khin mawk ai ve, kei kong pai kuan ding ciang. Mate, bang dan a piang ding a leh mi khat le khat kido ding, tua bek tham lo, gam khat le gam khat hi lo ai maw. Minam khat le khat, nu le pa le tate zong kilem nawn lo ding ci khawng Topa Jesu in gen khin hi a leh. Gen khin, tua dante i muh ciang pen aw, Topa Jesu hong pai kik dek ta hi ei ci i theih ding hi mawk ai ve. Tun galpi piang in ei bang awlmawh lo lel mate. Om khiukheu lel. Thu la nget sawm lo hi lo, Topa Jesu hong pai dek ta ciang Topa khamangthang tampi mansak in ciang thu ngen nget ding hi ta mawk hi ei. Amen. Amen. Ci ni ei, kum 20 sung Topa Jesu hong pai ding ci leh 20 million i nget khawng pen a tam lua hia leh? Tam lo ai maw? Tawm lua mate. Sen gam ah maw, Tapidaw pen maw, 100 million kim hi ta ai maw? Kawlgam population tam zaw ta ve, Sen gam ah Tapidaw. Lamdang mate. I Kawlgam ah e leh Tapidaw bangzah pha hia? Khatvei ciang ei pen thu i gen ciang pen Kawlgam ah Pasian thu umte, Pasian nasemte bek leitung ah Pasian i zat dan khawng a pau kheukheu dei mawk in. I Kawlgam ah 10% zong a kihi zo dia leh? Hi zo lo mate 10%. Za 10 zong Tapidaw kihi zo lo ai maw i Kawlgam ah. I Zomi sung zong en leh a tamzaw hi hang. Zomi sung zong Tapidaw lo zong tam lai mahmah. Tua ciang nu le pa Tapidaw ciang a Tapidaw ahi zong kitam mahmah. Ci ni maw, a piangthak. Khamangthang vei a thungen ngaungau pen kitam lo. Tua i thunget ding a tam hia leh? Tam cih tak a tam mawk hi e. Amen. Gal daih nang, gal piang lo nang thu ngen lo, Pasian in khamangthang manna hong zat semsem nang, i piakkhiat zawh nang pen thu nget semsem ding hi mawk hi e. Amen. A tel sem ding Pasian thupha hong pia ta hen. 48na sim ni e. Tawpna lam hi ta ngei maw? Simkhawm ni ei, khat, nih, thum. A kima om mihonten amah tai-in a pau loh nadingin a kham uh hi. Ahi zongin amah nakpitakin awng zaw semsem a, David suan aw, kei hong hehpih in, a ci hi. Pasian kiang maw, awng awng a i nginget a Pasian in mangngilh lo ci thakin pulak nuam ing ei. I nu le pa kikhel nang thu i ngetnget, i tate kikhel nang thu i ngetnget pen Pasian in hong dawng ding hi ei. Amen. Bang kamciamna Pasian in bang na, nang na up le nang le na innkuan cih pen kamciamna om khin a ve Lai Siangtho sung. Ahi a leh, tu laitak pen a kikhel nai lo bek hi. Pasian in khel ding hi. Ahi a leh, nupa kikhel nai ke Pasian in khel ding hi ei. Tua pen promise hi nge, tua pen kamciam. Nang na up a le nang le bang ci a leh, na innkuan ci ai maw. Nang na up le nang kia vantung kah ding ci lo ai maw. Amen. Telsiam Pasian thupha, nang na up le nang le na innkuan in hotkhiatna ngah ding hi ci mawk hi Lai Siangtho sungah. Amen. Tua ciang Pasian in, whoever calls upon the name of the Lord will be saved, ci nge. Pasian min a samte kuakua. Ahi zongin Pasian in bang ci a leh, hon ding hi ci a, David tapa aw ci. Min a kham ciang bang ci a leh, awng teitei ci. Tuni thungetna i ngah lo ciang ei dai ziau hia leh, kidai ziau ta mate. Tua dan ding hi lo hi ei. I ngah dong i nget ding Pasian in lunggulh hi ei. Amen. Telsiam in Pasian thupha hong pia ta hen. A kima om mihonten amah tai-in a pau loh nadingin a kham uh hi. Tu i thunget pen kum 5 bang hi ta mate. Pasian in hong dawng lo ci. Hong kham om tai ve. Hei, antang khawng na paipai na thungetna kilamdang kei vaw. No, mailam khawng na lamlam uh hang mate. Cina lungsim hong buaisak ding pen tampi om mawk ai ve. Ahi tak a bang ci hiam cih leh Bartimaeus in, ahi zongin amah in nakpitakin awng zaw semsem a ci mawk hi. Amen. Jericho kulh pen bangzah vei kimkolhsak a leh, sagih vei mate. Kimkolh bek hi lo in bang ci, bang hisak lai leh, sim, awngsak, deihtak a awngsak hi ei. Thupit dan mate. A baih loh dan zong. Thu i nget ciang pen cinomna i thaneih zah tawh i nget ding kisam hi ei. Jericho pen Pasian in Jericho khuapi hong pia ding hi ci Israel-te kamciamna pia khin ahi ve maw. Ang baih lo, pat sagih vei patsak ahi ve. A sagih veina tung ciang bang dan hisak a leh deihtak a awngsak. Tua khit ciang kicimsak pan ahi ve. Tua deihtak i awt hun khawng ding om ding hi ei mate. I deih ngaungau om ciang deihtak i awt hun khawng om ding hi ei. Ei awng la awng nuam lo zum pianin i deih la Pasian in hong piak ziau ding khawng ut. Ahi a leh. Nasepna khawng ah zong bang ci ding a, minute 5 khawng kai zel a, clock in zel in ai hang la, QTL ci khawng ut ci khawng a piang thei dia leh. Supervisor khawng ut ci khawng piang thei lo ding e. Tua pen leitung hi lai e maw. Pasian in pen hong pia nuam mah e. Pasian in pen deihtak a na thasan ding zong deih hi e. Amen. Amen. 49na sim ni e. Khat, nih, thum, oi, lawmte suaksa vo 49na. Ok, khat, nih, thum. Tua ciangin Jesu khawlin a nungzuite kiangah, "Va sam un," a ci hi. Amaute in mittawpa samin ama kiangah, "Na lungnuamsak in, ding in, amah in nang a hong sam hi," a ci uh hi. A tawngtawngte in dai na cite in a tawpna Jesu in thu a piak ciang bang ci a leh, hei, pai ho, aman nang sam ei. I mawk ai ve, tua dan a Pasian hong sap hun om ding hi ei. Na ngen ngiat kha Pasian hong muhsak hun om ding hi ei. Amen. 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 Dena teci pannate i zak ciang mate, Pasian kiang ngen ngaungau pen Pasian in pia mawk hi ei. Amen. Sawtpi zong ngaksak hia leh? Ngaksak lo mate, citizen hi nai lo Pasian in. Kawlgam pan tate puak ziau ci hua lamdang hia leh? Lamdang ai ve maw? Ei bang pawlkhat a ngaihsun ding hi bel, citizen zong ngah phot leh ei bang ci nong ni ngai mate, ei la pawlkhat bangin. A no ci kei, kei bang kei ci lel ni, ken mah ci khat ing kai ve. Citizen zong ngah phot, tua kici a tate hong tung leh tua pen a paizia hi ve hia leh? Pasian in mite mudan na sem lo hi ei. David zong Pasian in sathau nilh ding ciang mate, a ute pa hi gemgam ai ve, gal dodo ci ni maw? Music tum ding mang leh en leh music sia, music tum ding siam tuak mahmah na siam kei lo ci ko. Tua la ka om dei a leh. David te unau zong tua dan ai ve mate. Kumpi ding a kilawm mahmah hi gemgam mawk na, kumpi ding na hi lo kiau ci nga ute. Lawmpa khat bang samsau in music siam mahmah ding bang en ai hang. Music tum khol lo ci ko na om e. Lawmte lak ah zong mate. Cinopna i muh ton, i muhna ton na kikhen thei a leh? Kikhen thei lo. Samsau khempeuh zong migilo hi tuan lo. Ai leh. Tua ciang samsau khempeuh zong music siam hi tuan lo ai ve. Khaipu bel sausak del tomsak zel in mate. Amah bel a siam ci ni maw? A tomsak a zong siam veve, a sausak a zong siam veve a leh. Siam veve mawk ai ve. Cinopna i takah Topa Jesu sam ta, sam ciang pai kul ta. Amen. Mi i muh dan tawh na sem nawn lo. Simsuak Lai ni 50:51. I hunte zong pai denden tan. 50:51 simkhawm ni, khat, nih, thum. Amah in zong a pawn. Okay. A pawn. Amen. Amen, amen. Nui pon ding ei. A pawn pen a pawn kong ci ka ka ci. Nuihna khat ning om kei bo. Amen. Okay, amah in zong bang ci a leh a puan lawnkhia in. Hun khat lai maw, Lai Siangtho lui khawng sim ciang khutdawh ngen, khutdawh ngen puan om ai ve. Ahi a leh Judah zong a monu luppih kiau ven maw, luppih ma monu in bang hi a leh meigonna puan suah in, mi kizuakte puan silh le lampang a om khiukheu ziau ve a monu mate. Tua ciang putekpa Judah pai khiukheu ziau ve. Judah tek tai maw. Cinopna puan ka gen nopna hi. Meigonna puan om mate, meigongte meigong puan silh ai ve Lai Siangtho lui sungah maw. Tua ciang mi kizuakte in mi kizuak puan silh, khutdawh ngente in bang puan silh a leh khutdawh ngenna puan silh. Damna ngah nai ve lo, hih pa upna a khauh dan a puan lawnkhia ta. Hei, mit muh lohna tawh kei kisai nawn lo ci mawk ta ai ve. Amen. Amen. Na thunget na kipat ma pek a tua dan a na nget ding kisam hi upna tawh. Ka nget khat Pasian in hong pia ding hi ci tawh i nget ding kisam hi. Ei bel ngen in, ngen komkom a Pasian in hong pia takpi tam maw ci khawng tawh hi mawk hi. Hih pa maw a mit dam ma pek a puan lawnkhia ta. Khutdawh ngetna tawh kei kisai nawn lo ci mawk hi. Amah in zong a puan lawnkhia in a lot khit ciang bang a leh dingto pah ci mawk hi ei. Lai Siangtho sung mah hih pah, hih pah ci pen tam hi ei. Tua ciang Topa Jesu pai kik ciang zong mitphiat kal in ci pan ahi ci ziau ding ai ve hi a leh. Lai Siangtho, Mang Lai Siangtho mah immediately, suddenly, hih pah, hih pah ci pan tam mahmah ai ve maw. Ding pah ci mawk ai ve. Topa Jesu sam ta ciang a, Topa Jesu a mit musak ding ci a thei a leh, thei lo a, a upna tawh khutdawh ngetna puan suahkhia pah, ding pah. Tua ciang Jesu in bang ci hiam cih leh, bang kong hihsak ding deih na hi hiam? Jesu zong a khel hia leh, khel ai maw, mittaw, khutdawh ngen ci a thei dia leh, thei. Mittaw ci a thei dia leh, thei lo ding, bang ci leh Mark nangawn in a pa min gelh hi ven hia leh. A nungzuite in a pa min ci nong, Topa Jesu te pen kum 3 val deuh bang sun le zan kithuah mate. A nungzuite thei a thei dia leh Topa Jesu in thei lel ding ai maw. Kei ka theih thu tamzaw no zong thei lel ding nai ve vua. News khawng en en leng mate, i theih kibang lel a ve, kipil zaw tuan lo. No zong pil zaw tuan lo, kei zong pil zaw tuan lo mate. I theih dan kibang dia, Topa Jesu in zong a thei dia leh thei lua ai ve maw. A upna kal nuam hi ei, bang a na deih hi mawk ai ve. Amen. Tua ciang mittawpa zong maw, hih Bartimaeus thupi ka sak. Topa ka gilkial an deih ing ci lo ai maw. An a kisam dia leh kisam ding, khutdawh ngen a ciang sum a kisam dia leh kisam ding ahi ve maw. Ahi hang tuate sangin a thupi zaw hi bang na ci hiam cih leh, Sia aw, khuam ka mu kik thei nuam hi, na ci mawk ziau hi. I nuntakna i kisap tampi om ding hi. A i kisapna lakah a thupi pen cih khat om kiau ding hi. Ahi a leh khatvei ciangin i innkuan sungah i kisap pen, aw, sum le pai om leh ka innkuan kilem ding ci khong sa ziau kha thei ding hi hang ei. Ahi a leh, aw, hih sang pil zaw leng ka tate pantah thei ning i ci kha ding a. Pawlkhat bang hih sang, bang ci ding a, tha le ngal khong kicing zaw leng tangvalpi suak khei ning, mungno ken nai lo mate, hih lam en ni. Ci khong om dia leh hih sang ci khat i lunggulh zaw om leh, tua sang thupi zaw ci, bang hiam ci pen i theih ding kisam mawk hi. Ahi a leh tuni takah kei mun, kei dinna munah Jesu hong ding dingin, okay, tangvalpa aw, nang bang deih na hiam ci dong mawk leh i thei dia i gen ding tam kei ding ahi ve maw. Ahi a leh tu laitak ei millionaire piang nuam vive ciang bang kisam a leh sum kisam mate. Tua ciang pawlkhat inn kisam zong i om hia leh om. Mawtaw zong a hoih zaw kisam i om hia leh om. A Topa Jesu ding takpi a hong dong leh, hei, bang a na kisap cih leh bang i gen tam? Kei bang tua pen ka ngaihsutsutna ahi ve. Sia khat in bang na ci hiam cih leh, Mang sia khat in, ei pawlkhat in, some of us major and minor things ci mawk e. A neu ci leh pawlkhat ah sang mai kah ciang pen major ci khat kilak kul hi ven maw, i sin deuh ding ci khat. Pawlkhat i sin deuh ding pen a thupi lo pawlkhat sin cih khawng e. I nuntakna tua zong om kha thei ding ahi ve. Tun Topa Jesu bang a ding a hong dong hi leh e, tun na kingaihsun vo no le no. Bang i gen tam? Tun hun nunung hi ta mate. Sum le pai nei leh, okay, khamang dang tampi man zo mah ni e. Sum le pai i ngen tam? Ahih kei leh cidamna kisam mang e, cidamna i ngen tam? Bang a i tam i ngen tam? Bang a i nget ding? Hi takah mittawpa sum kisam ei mate. A gilkial dia leh gilkial ding hi e. Mit zong a dam ding kisam. Three in one, all in one zong a ngen leh kingah dia leh ngah lo ding ahi ve. Ahi takah bang na ci hiam cih leh, hih pan a thupi pen a nuntakna na thei kiau hi e. Topa, Sia aw, khua mu kik nuam ing. Kei bang hih tu sung tang study ka hih ciang Pasian in hong phawksak, Topa, ka kha mit mu kik nuam ing ci ka hi ve. Pasian tu sung lei bang ci ding a, Facebook khawng i et ciang ci ni maw, thu tuam, thu le la tuamtuam khawng i zak ciang pen i lungsim sungah na hoih lo hong lut e. Mi khawng pen kipum muhdah pong cing om hia leh, en thei lo pong cing om, kei zong tu sung teng om kei pong e. Tua Topa, ka kha mit a kihon kik ding kisam mawk e. Tua Topa, ka kha mit hong hon kiksak ve ci a thu ngen ka hi ve tu sung teng bang maw. En thei lo pong ci khawng om ziau mawk e. No bang na tut khiu kha na gen lo om ding ai maw, li le nga. Tua hi in, i nget ding pen i kha mit a mial a leh kha mit Topa hon kik in cih pen thu nget ding kisam mawk hi e. Amen. Tua i nuntakna, i innkuan sungah e, i kisappi pen bang hiam? Topa Jesu ding khiukheu dingin tuni a uhangte inn ah hong hawh bang hi leh, ke, ka tapa hong ngen o ci leh bang i ngen tam? Kha ciang i gen ding kithei lo ding, mah ciang i kisap tam lua hi ven hi a leh. Solomon zong maw, Pasian in mang a piak a, mang sungah bang na ci hiam cih leh, bang pia ding lunggulh na hiam ci-in na dong mawk ahi ve mate. Solomon thu le la nang gen thei a leh, gen thei a ve, aw Topa aw, ken tua ding hi lo, pilna hong pia in ci ziau lel e. A nget ding thei. Tua hi in, Kha Siangtho pen a hoih dan maw, i nget ding i theih loh ciang zong hong ngetpih ci mawk hi Lai Siangtho sungah. Hong gensak ci mawk hi, ahi a leh. I sim ngei a tua Lai Siangtho khawng. Tua Kha Siangtho tawh kidim kha sungah maw, i nget ding i theih kei leh thei kha lo ding hi mah khat veivei. Pawlkhat sum le pai hauten sum kisam nawn lo. A dang kisam kha ding hi uh teh. Lungnopna neiten lungnopna lo a dang bang na kisam lai tam? Kisap tampi om ding hi ei. A telsiam na Pasian thupha hong pia ngiat ta hen. Tua in hih tuni kong thapiak nop a, na kha mit khawng mial khiukhiu ahi a leh, mate. Mial in mu pha lo na hi a leh. Cihnopna, mi khawng et theih loh khawng a tam pian a, i kha mit a mial pian ta hi ve hi a leh. Online khawng a kuamah a na lo khawng lai khawng i a tata leh. Mate. Lai khawng i a tata leh. Pasian nasemte khawng gen siasia ai kia leh. Thu le la dang khawng tawh Pasian thu hoih, thu hoih la hoih tawh kin lo a, thu hoih lo la hoih lo a share te khawng man ve aw ci a share share khawng na hi a leh pen na kha mit a mial pian ta ci ken hih pan a thakin gen nuam ing ei. Amen. Tun mit tawh khiukheu khawng a tu i tam, na pa ta na ci vo, na mit khawng tawh khiukheu a i tam na kici dih vo. Kigen thei lo, Pasian bek in thei ding mate. I zi tawh i pasal zong kilem pha nawn lo. Tua dan om thei lo, Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, hei, na piangthak ci la, nong it dan ngit nawn kei teh. Topa Jesu in ci mawk a ve, no zong na kiten hun tam semsem tua ci kha ding na hi ve maw mate. Hi a le pawlkhat bang ci ni maw. Nong ngaih lai dan hi nawn kei teh ci khong om ding ahi ve maw. Pasian in zong, Topa Jesu in zong ci mawk hi ve na hi a le. Mangmuhna sungah pawlpite gen ciang, hei, tini ka na u mita gu sum bi ci ngia te ve Kawl Lai Siangtho sungah. You have forsaken your first love. I ki-it cilna pen i first love hi mawk ahi ve mate. I kitenna sawt pian cianga a giltui lo khat six pack pen gil hong tui ta ci khong mate. Mate tangval lai six pack dim khiukheu khat pen kiten gil kum 20 khong pak ciang giltui ta. Ai kia le zong pawlkhat a pasal tui lo a zi tui ci zong om ning mate. Khat a nih a tui khawmte pen etlawm lai ci ni maw. Tua na khong om ciang pen kibuai thei ahi ve. Ai kia le zong ta khong i neih ciang mate, i tate hun pia kha lo leng i zite in zong ci se. Ta pia pia hun piate ci khong a hong gen thei a le. Topa Jesu tua dan hi mawk ahi maw. Tini ka na u mita gu sum bi na ci mawk e. Tua ciangah i kha mit khong tua khiukheu le, i kha mit khong mial le pen i muh ding zah kimu nawn lo hi e. Ang tua pen kuan bakin i kha mit hong hong thei hiam cih, siate hi lo ahi maw. Kha Siangtho bakin i kha mit hong hong kik thei hi. Amen. Amen. Thunget dan i theih loh nangawn thu hong ngensak thei pen Kha Siangtho na hi gige hi. Tua nung khat lai sia khat in a gen thupi ka sak. Pasian nasepna khong pen khat vei ciang ei thatang tawh Pasian nasem khong kisa kha e. Na hi lo hi e. Kha Siangtho hong seppih na hi mawk hi e. Ahi a le na hi gige mawk hi e. Tua nung deuh nupi hun ah zong mate Kha Siangtho nasepna zong tampi gen khin hiang. Kha Siangtho kisam hi teh cuti cih tuni hong gen nuam ing e. Amen. Tuni vekpi a dingto ni, ki-ap ni mate, worship team ten la khat hong makaih le maw. Hih la tawh ki-apna nei ni. Pasian it ding zah it zo nawn lo. Innkuanpihte it ding zah it zo nawn lo na hi a leh i kha mit i hon kik ding kisam hi. Amen. Ki-ap ni, thu ngen ni, Pasian in na lamdang sem ding hi. Topa nangmah na hoih te Topa. Amen. Ka lungtang sung hong bun pen, ka lung hong nuamsak den pen, hong tuisuaksak zo pen nong itna hi. Lametna hong nei theisak ka nuntakna bulpi, hong lungkia ngei lo nong itna. Nuntakna pia itna, hong lungmuangsak pen nong itna lo a dang om kei, kikhel lo lamdang nong itna thuk hi. Singlamteh tungah nong lakkhia zo hi. Hih zah nong Topa kiangah thu ngen ngen ni, kitangsapnate ngen ni. Kitangsapnate ngen ni. Topa ka kha mit hong honsak in ci ngen ni. Topa aw, nong itna. Amen. Amen. Hong suakta. Khat vei sak kik lai. Hong suaktasak, hong suaktasak, launa vengsan a vanglian pen kei nong itna, sihna nangawn khen zo kenteh, a thahat pen kei nong itna, hong suaktasak, launa vengsan a vanglian pen kei nong itna, sihna nangawn khen zo kenteh, a thahat pen kei. Khat vei lai. Hong suaktasak, hong suaktasak, launa vengsan a vanglian pen kei nong itna, sihna nangawn khen zo kenteh, a thahat pen kei nong itna, lamdang nong itna thukhih, singlamteh tungah nong lakkhia zo hi. Hih zah nong it ding, hih bang nong lainat ding, kua hi lel ka hiam? Nong itna lian, lamdang nong itna thukhih, lamdang nong itna thukhih, singlamteh tungah nong lakkhia zo hi. Hih zah nong it ding, hih bang nong lainat ding, kua hi lel ka hiam? Nong itna, nang itna lian hi Topa. Lamdang nong itna thukhih, singlamteh tungah nong lakkhia zo hi. Hih zah nong it ding, hih bang nong lainat ding, kua hi lel ka hiam? Nong itna lian hang kei nuam lua ing Topa. Kei nuam lua ing Topa. Oh, ra, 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 ra. Topa lungdam lian ka sa. Pawlpi mite, hih munah i ngetnget, i ngah nai lote, i ngah dong i nget ding Pasian in lunggulh hi. Pasian in hong za lo hi lo, Pasian in na nget lai ding lunggulh ngiat hi. Thumang lote thumangsak thei Pasian hi. A zawngte a hausak thei Pasian hi. Mittawte mit a musak thei Pasian hi. A piangthak lote a piangthaksak thei Pasian hi. A kikhel thei lote a kikhelsak thei Pasian hi. Kha Siangtho nasep la ciangtan kei in, thu ngen in, lungkia kei in. Topa tungah koko la na kisapte Topa tungah gen in, lungkia kei in. Mittawpa Bartimaeus bangin Pasian in hong pai in, na deih bang hiam cih ni khat ni ciang hong gen ding hi. Pasian in hong sam ding hi. Na lunggulh Pasian in hong pia ding hi. Khamangthang na lunggulhnate Pasian in hong pia ding hi. Na tanu na tapa a A piangthak in na lunggulhnate Pasian in hong pia ding hi. Hauhna na lunggulhnate Pasian in hong pia ding hi. Cidamna na lunggulhnate Pasian in hong pia ding hi. Pasian in suahtakna na lunggulh le suahtakna hong pia ding hi. Pasian in na lunggulhna khempeuh hong pia thei lua hi. Hong pia ding hi. Lungkia kei in, lungneu kei in, Pasian in na deihna dawng ding hi. Nang in na up le nang le na innkuan in gupna ngah ding hi ci Lai Siangtho sungah Pasian in gen hi. Oh, Rapa Shere, Topa aw, ka thungetnate nong dawng ahih man lungdam ung Topa. Oh, Rare Shere, lungkiat lohna Kha Siangtho hong pia in. Topa aw, lungkiat lohna Kha Siangtho nangmah in hong guan in. Khat veivei ciang ka gen ding ka theih lohnate uh ah Kha Siangtho aw nangmah in nong gensak manin, nong ngetsak manin amah tawh lungdamna kong pia Topa. Rashere, Topa aw lungdam ung. Topa nangmah tungah lungdamna bek hong pulaksak ding mah lungdam ung Topa. Lungdamna ko a ding ka cing hi manin lungdam ung Topa. Oh, Topa aw lungdam lua ung, lungdam lua ung, lungdam lua ung Kha Siangtho aw. Ka min tawh nong sam hi Topa. Oh, Topa. Nangmah na kicing hi Topa. Topa in na thungetngette mangngilh lo hi. Topa in hong pia ding hi. A Pasian in na lungkiat loh ding zong lunggulh hi. Upna tawh na kalsuan ding lunggulh hi. A piang thei lohnate Bartimaeus bangah nusia Topa kiang na zot ding Pasian in lunggulh hi. Pasian in na ngetnget hauhna hong pia ding hi. Pasian in na ngetnget cidamna hong pia ding hi. Pasian in na ngetnget kilemna hong pia ding hi. Pasian in na ngetnget pilna hong pia ding hi. Pasian in na ngetnget thumanna hong pia ding hi. Pasian in, Pasian kiangah na ngetnget pianthakna Pasian in nang hong pia ding hi. Pasian kiangah na ngetnget suahtak lohna Pasian in suahtakna thak hong pia ngiat ding hi. Kha Siangtho in nang thupha hong pia nuam hi. Topa aw lungdam ung, tuni ka zak uh ka kammalte Topa Pasian aw nangmah in, nangmah minthanna na hisak manin lungdam ung Topa Pasian aw. Topa aw lungkia lo takin nangmah mai kong zuat ding Topa na lunggulhna thu Topa tuni hong musak na hih man nangmah tawh lungdamna kong ko hi Topa. Kha Siangtho aw nong ompihna nong lawnna tengah lungdam ngiat uh Topa. Tu zingsang kikhopnate panna pan a tawpna nong makaih a Topa nong ompihnate nangmah tawh lungdam ung Topa Pasian aw. Hih munah kikhawmte bek hi lo, online pan hong ngai kikhawmte Topa nangmah thupha na pia ngiat ta inla, amau i nuntakna Topa nangmah na lawng ngiat ta inla, Kha Siangtho tawh kidemna Topa ni thak hisak ngiat ta in Topa. Nang ompihnate lungdam ung ci Jesu min suang na thu kong ngen Topa aw. Amen. Topa thupha pia ngiat ta hen.